Búin að kveikja lænin í magnanum. Velkomin í Sandkassan allir. Það er alltaf gaman að byrja á svona ekki intended hlutum í byrjun frá, núna frá Óla aldrei þessi vant. Kemur fyrir. Hvað segir þið, strókar? Haltu kjafti. Er ekki alveg örugglega hljóð í okkur? Er ekki alveg örugglega heyrast í okkur? Af því að það fór smá... Mér heyrst að vera á live. Geggjað. Ok, gott. Af því að það fór smá í fokk í hljóð setupinu og ég er að vona það besta. Mér sýnist að allt sé í lagi, svona miðað við bara þegar ég horfi hérna á streamtörfuna. Það er hljóð að koma. Það er gott. Hvað segist okkar? Fína. Hvernig eru þið búin að hafa það? Ég er með pina colada og ég er góður. Þú ert með pina colada, djöfull. Er ég til í það? Besta hljóð sem ég hef heyrt. Það er ansi mikið bara komið af chatti, ég er að fíla það. Það er yfirleitt ekki komið svona mikið í byrjun. Við kannski var þetta Instagram stönd okkar eitthvað að gera eitthvað. Við gerðum eitthvað. Við tókum þátt í social media. Ég er aðeins að skoða af því ég er mjög forritinn. Skáltina. Sjá. Stemning, já, þú ert komið pina colada. Ég ætlaði að fara að búa mig til ég var að reyna að retta hljóði, þannig að ég var að reyna oh my god, strákar. Myndi Benni lifa af á Eyðieyju er record low. 18, hversu nei? Það er nei, engin hissa. 18% er já, 82% nei. Klæt, ég fíla það. Já, ég fíla það. Sko, ég náttúrulega skrifaði í lýsingu af sjálfum mér, þá skrifaði ég mest useless hluti sjálfum mig, svona til að reyna að fá þetta neðarlega. En god damn, var það bara ég sem setti já? Nei, það eru fjórir. Skúli félagi minn, hann er góður. Hvað segir þið? Þú þarf náttúrulega aðra persónu til að minna þig á reglu allir sem þú veist borða og drekka. Og þá ertu eiginlega bara einstaklega átt. Sko, í fyrsta lagi, við vitum allir hérna inni að ég myndi ekki lifa af á Eyðieyju, punktur, það er bara ekki séns. Tinna hafði trúað þér. Já, ok, Tinna hafi trúað mér, Siggi segist að hafa trúað mér. Ok, ekki. Já, ég sagði já, bara af því að ég bjóst við að engin annar myndi segja já og mér langaði ekki að hafa þetta 100% nei. En mér fannst mjög fyndið til dæmis þegar við vorum að keyra Einar alveg fyrst, að Einar og kærastan hans sögðu bæði nei. En Einar, þú hafðir trú á á Óla. Já, miklu trú. Já, ég myndi rústa þessar eyju. Það verður komið annað civilization að þetta smástund. Hvernig ætlar að búa til þetta civilization? Bara Banana Republic. Yes. Ok. Bara ég sé öll störfin, ég sé þú veist. Ég judge, jury, executioner. Heil borg, svona personality, svona. Yes. Mér finnst eins og það hafi verið einhver þáttur þar sem var eitthvað, að einhver gæi, já það var í Avatar, það sem hitti einhvern og gæi var öll hlutverkin. Let me get my brother, stökk niður og kemur aftur upp með annan hatt. Yes. Herru, hvað erum við að fara að spila í kvöld? Herru, við ætlum að fara sólandaferð. Sólalandaferð, já. Þetta er fríin okkar. Já. Þetta er fríið okkar. Við kíktum aðeins í leikin í gær af því að við þurftum að kenna Bjarna á hann. Já, ég hef aldrei spilað hana leik. Nei, þannig að ég spurði mitt félag minn sem er svona Notorious Caesari. Og hann sagði, já, ég veit ekki alveg með hana leik, hann er aðeins of lítið af miða. Lítið af mér. Já. Það er bogi í leiknum. Það er bogi í þessum leik. Ok. Herri, ég er búin að þið getið joina mig. Ég var ekki búin að starta þessu, ég var búin að glemma því. En þið ættið að geta joina mig og vonandi heyrist eitthvað. Vorum við með hellinga eitthvað sem við ætlum að gera í kvöld? Já, við erum með fullt af dóti sem við ætlum að gera. Sjá, getum við ekki gert þetta? Það er rigning. Nei, heyrðu, afsakið. Ég hélt að þetta væri sólalandaferð.
Herri, við stjórnum ekki veðrinu, maður. Svona. Left. Það er ekki með stilt á game. Við erum ekki komin á fleikun okkar. Herri. Ok. Ég held að það heyrist ekkert í, ég held að ég hafi mutað eða allt. Svona. Það er ótrúlega róandi tónlist þegar maður er inn í þessum leik. Ég slökkt á henni. Erum við 30%? 30%. Ódjó. Já. Jæja. Sýnist alltaf að það sé að koma hljóð. Hérna þeir látið mig vita að það heyrist ekki hljóð hjá strákunum. Eins og ég segi, það var smá vesen á hljóðinu í svona fyrir setupinu. Hvað er með þennan fucking... Já, what the fuck? Big time sandkassafann. Big time sandkassafann? Ég persónulega fíla sandkassa líka. Já, þá veitum við að það er til. Það er rétt. Herru, hérna, sko, ég legg alltaf til að við nefnum ekki þannig fleka heldur leifum chattina að gera það. Já, ok, við til það. Þannig að ég er mjög til að heyra hugmyndir. Þannig að, já, og við líka erum kannski ekki mjög reddi með... Reyður búa. Já, erum við að fara að deyja hérna eða? Eru þið ekki alveg... Ég heyrði Á! Bóa! Ok, ég er bara, hann er að bóka mér upp. Nei, það er búið til 90. Ó, guð, ok. Það er mér átlið. Þessi bor er... Þarf í rauninni bara einn að hérna loran. Ok, hvernig gengur þetta? Ok, hann kemur á mig. Ái. Árið. Á! Ei, þetta komið það. Tribute Gylfa Ægis. Hvað er það? Halast þetta? Já. Sandkassa minn að drepa pumpa. Freak on a leash. Tímon og ekki vona góð. Titanic 2, heyrðu. Það er ekki mikil trú á okkur. Foreshadowing í gangi. Já, rosa mikið foreshadowing. Sko. Fucking hákall. Ég veit ekki, hvað er þetta að horfa á? Já, þetta var. Já, ég er að... Hvað ertu að horfa á? Ég er farið. Seaweed. Hvað? Hvað er að gerast? Ég veit það ekki, undir aldan... Ok, alveg. Seaweed. Sjá, halastjarnan, tribute Gylfa Ægis. Sko, við getum samt alveg talað um það að Gylfi Ægis er með bestu vefsíðu Íslands. Fyrir fólk sem hefur ekki séð hana, þá hefur það ekki upplifað sko neitt. Bara ekki neitt. Gylfi Ægisson.is. Nei. Það láta alla njóta... Veit ekki hvort hún er uppi lengur. Þú getur fundið hana í Wayback Machine. Hún er uppi. Auðvitað er hún uppi. Hvernig, þú veist, hvað... Af hverju myndi ykkur taka hana niður? Af hverju myndi hún ekki vera uppi? Nei. Ég grunnaði með þetta að sé svona hérna... Hún er svo basic að það er ekki hægt að hakka henni. Það er ekkert input á henni. Nei. Security through obscurity. Hérna. Ég held að líka bara þeir sem að hosta hana, þeir hafa svona... Er hann hættur að borga? Mér er anskotan saman það. Það tekur ekki að pláss. Að sjá, býtu. Er ekki vefsíða eitthvað Gylfi Ægis með ægi? Geti ekki gert hérna... Hvað ætli vefsíða sé stór? Hún er svona 5 kilobætt. Sjá. Er þetta forritar að leggja eldur mann í einhelti? Og við, ég get ekki bakkað því að þetta OBS stóti svo skrítið, en ok. Hvað er að gerast? Hvað erum við að horfa á? Ég er að reyna að gera hérna Gylfi Ægisson. Er þetta Gylfi Ægis vefsíðan? Já. Ef ég geri svona. Já, Er hana. ykkur búin að uppfara hana? Þetta er 100 farin. Það er eitthvað skrítið, sko. Ég er að reyna að gera hérna Gylfi Ægisson. Já, já, hana. Þetta er 100 farin. Hún er eitthvað skrítið, sko.
Nei, þú ert okkur á einhverju síðu. Jú, hann er hann. Þetta er náttúrulega ógeðslega fyndin vefsíða. Þetta er náttúrulega ógeðslega fyndin vefsíða og ég mæli með innilega að þið skellið ykkur á hana. Ég ætla að senda hann í chatið bara svo þið fáið. Já, hún er samt, það er búið að uppfærast. Lénið er samt búin að uppfærast, sko. Þú veist, þetta er eitthvað... Já, það er ekki lengur æ. Þú getur samt farið inn á Gylfi Ægisson bara.is nema hún bara forvartar þér inn á þetta. Ég veit ekki. Jú, heyrðu, við vorum búin að plana eitthvað ýmislegt Ég hefði skiptið vera á Óla eða eitthvað. Ég er að veiða hérna, það er ekki mjög spennandi point of view. Sko, ég heldur sér þetta miskil þetta Einar. Það er ekkert spennandi point of view neinstaðar í þessum leik. Og ég er mjög góður, Óli, ertu að horfa í gegnum hákarlinn? Já. Hvað meinarðu auðvitað? Er það allan tíma það sem þú sérð? Yeah. Ég held þetta væri bara eitthvað svona, oh my god. Beauty is pain, Einar. Beauty is pain. Sko, pyrrandi að horfa á arfa á, hákalla haus. Þetta er... Já, Óli hákall. Núna ætla að fá allir að upplifa það með þér. Óli, hvernig... Borðið þið þorramat? Nei. Nei. Ekki. Nei, ég hljóta að smakka hákall. Já. Já, það er náttúrulega bara must. Það er ekki bara partur af því að vera Íslendingur að þurfa að gera það. Jú, og hvernig finnst ykkur? Já, ekki góður. Nei. Það er allir hlaupið á staðnum og... Já. Ég held að serverinn sé að krasa. Já, ég reyndi að... Já, það er ekkert að gerast. Nei, ég var að reyna að minka hérna quality hjá mér til að því að það var alltaf högta hjá mér, en það gæti verið að krassa leiknum bara. Tinna elskar að éta, hákall. Jís. Hún er sterkur maður en ég. Já, Óli, ég held að vera að drífa þau úr þessum hákallabúning, ég held að setja í hættu. Óli, shit, það er ég. Tinna, ekki drefa mig, please. Ég er að borða þér. Óli, ég vil bara láta það vita að það er ekkert að gerast. Nei, ok, ég er að stoppa hann bara. Af því að hann var bara not responding og ekkert að gerast. Hákalli geggar, hlakka til að sýna kettinum og vita hvernig hann bregst við. Ó, já. Það er endar. Ég held að hann eigi eftir að flýja upp gardínundan hér. Það geti vel verið. Já, svona... Það á ég að kvitta eða er það málega? Ég get ekki þessu kvitta, ég fæ ekki escape, ég þarf alltaf 4. Ég veit ekki escape. Getur verið. Já, ég komst í meir menju. Nei, alltaf 4. Byrja vel. Byrja vel. Indeed. Þetta er svona... Getur gerst. Þessi leikur er kannski ekki eitthvað... Mest optimized svona... Er hann orðið? Nei, ég er ekki komin út. Var hann út? Ég held það. Hver? Leikurinn, þú veist, var hann ekki alveg komin út? Jú. Þetta er version 13 nú leitt, þannig að ég giska... Það stendur alveg þá á Steam allavega, þetta Early Access game. Ennþá? Já. Verður það ekki að eilífu bara? Þetta geti alveg verið það líka, sko. Herri, voruð þið búin að... Ég var að opna vísi bara rétt áður en við byrjuðum. Sáu þið að okkar heilbrigðisráðherra stefnir á eigið frumvarp neysluskammta? Nó, kallinn? Já, er það ekki... Willum? Willum, já. Nú. Já, vel gert. Finnstu laga? Leiðilega neysluskammta ávana fíkniefna. Já. Ok. Ekki veitir af. Nú er ég samt rosalega mikill grænn í því. Já, þannig að þú ert með erst í grassinu, þú ert ekkert í... Æ, David, græn, já. Að því fleiri hluti í þessu samhengi, ég meina ég er algjör nýliði hérna. Nýbúin að kafa eftir við sívitt og núna ræða neysluskammta, já, við förum víða völlin. Ég meina, þú veist, við vitum all hvernig það er, þú veist, að fá sér smá seaweed hérna, þú veist. Það ekki? Óli, þú ert búin að vera rosalega mikið í því, það ekki? Jú, the sea kush. The sea kush. The sea kush. Það er þau getið svænað aftur. Ég fæ mig alltaf með sushi. Sjálfsög.
Ég hef ekki prófað það. Ég veit ekki einu sinni hvað við erum að tala núna, sko. Seaweed. Nei, þú Þeir ertu getið bara að fá tjönað. þér svona mikið grænt að þú Herði, ert alveg það hættur komið nafn á flekan. Seacuss. Seacuss. Yes. Yes. Ég veit ekki hvað í gangi með kameruna hjá Óla, en hún bara ákvað að pixlast, sko, til andskotans. Já. What the hell? Ég skil ekki neitt. Ég vil að Discord hati mig. Veitu, erum við... Seifaðast ekki neitt, sem sagt? Nei. Bara Nei. aftur... ok. Þetta er alveg til byrjun. Nei, ok, við erum hér. Sushi ekki að veit. Sushi's love, sushi's life. Svo mikið. Helviti langt síðan ég fekk mér sushi senast. Þetta er alveg skandall. Nefnumænt. Já, þetta er eitthvað, það er eitthvað sem weird í gangi. Ég ætla að sjá hvað ég getur fundið hérna út úr setning sem er. Er þetta að taka eitthvað ekstra njáma núna? Weirdly, já. Wait, ég er að koma með inventory bit, svo fótt ég crushing. Já, Samt það ekki er bara nálægt. nýtt spjót, sko. Já, menn. Held ég að vel að þetta. Sko, uppáhaldum mitt er teriyaki lax. Byrjulega, eða ekki? Fílaði teriyaki lax, það er ógeðslega. Það er hella. Það er nigiri pípar. Ég var ekki mikið fyrir nigiri fyrst. Svo var ég mikið fyrir nigiri. What the fuck? Einar, hvernig? Hvað er að gera hérna? Hvað er að gerast um mig? Hvað er þetta fast á mig? Hann er all for the Seacuss. Herði, strákar, við þurfum að drepa hann bor aftur. Geggjað. Double the, þú veist, weakness. Ó, geggjum. Það heyrist risahátt í leiknum miða við. Ok, það er my bad. Sjá, Öll þessi ótrúlega frábæri sound effect. það ekki? Maður elskar allt sushi en maki er Gerum. uppáhalds. Já, maki er hundar mjög. Þess að hérna. There we go. Aða, Þetta sjáu þessi dekna hérna eins og. það eru svag. Óli, ég er kominn til að... Nei, hvernig setjum ég endur í hérna? Nú, nei, hvernig setjum ég armor á mig? Já, Þú setur það í slottirna beitt fyrir neðan inventory. þetta hvað? Ertu Er með, það á haustum að mig núna? Eða? hvað sé það? Oh my god, Einar. Hvað er þetta? Þetta er að haustum Hvað er það. þetta á mig? Hello. Wow. Ó, guð. Wow. Ég er ekki með svona tennur eins og þú. Nei. What? Þetta er bara velnett. En þú sér svona ennþá minna í gegnum. Við hljótum að vera komnir, erum við komnir inn í eitthvað svona furry samfélag núna? Ég held að Einar sé Meira og kvartir í minna. það, sko. Einar er mjög stutt frá því. Ó, Herre, þú guð. getur ekki sagt neitt. Við hefum allir séð myndbandið þitt. Myndbandi mitt? Já, Nei, hérna, ertu að meina þegar ég var pony, hérna. Já, nei, já. Tónlistum er það þið? Hvort Nei. fíla Bjarni Indica? Ég gæti ekki klóra þetta. Indica Hvort- eða Sativa. Nigiri. Ég veit ekki eins og hvað er verið að tala um. Sushi. Indica Niger eða Sativa Niger. Nigiri. Nigiri. Svarta þangið utan á er fiskur og dótinn í kaviar líka. Maki. Já. Sko, ég er mikill sushi maður. Ég er svo sem kann ekkert eitthvað ógeðslega vel á hvað allt heitir, samt. Sko, Ég er miklu meiri Sativa Nigiri, sko. held ég viti hvað er alltaf að vera að tala um þarna. Pretty sure. Pretty sure. Það er eitthvað hellir í það. Get ég, nei. Mango? Já, þessi fugglur er alveg ákveðlega aggressiv, sko. Já, hann... Erum menn að setja filter lagra að vinstra meginn þegar þið rúlið sushi? Ah!
Þarna var verið að ráðast á Það er mig. góð spurning, sko. Ó, Eða næs. hvort setur það framan eða aftan? Nei. Við vorum ekki búin að unlocka skóplu við það. Nei. Nei. Held að það væri... Það er eitthvað að krúnum mínu, það er fast. Þetta er ekki góð beita, sko. Ok, það fór að. Herri, já, hérna, við vorum... Ég er einu hausin, ég finna um þetta einu. Þetta endar ekki vel, getur sett þér. Nei, ég er alltaf komin upp á eitthvað... Ó, guð! Einu sinni vorum við Bjarni að voru ykt mikið af sushi í skíðaferðinu á Akureyri. Já, þar var borðað mikið af sushi. Á! Já, gott sushi líka. Nei, ég fór upp á fjallið og I did battle í flúði. Held ég að við samt náðu allu, ég náðu allavega einhverju djúsi. Það er líka, ég held að í þeirri ferð sem að hefur verið tekin versta mynd sem að nokkuð hefur verið tekin af mér. Ég held ég hafi séð þá mynd. Það er frábær mynd. Það er ekki það stiltinni sko, því miður. Nei, Ég er hérna... hún er ekki sjónvarpsvæn. Ég Það er er mjög sattur sofandi, eftir sushi. Já, þú ert sofandi, já. Ég er actually sofandi, ég held að einhver hefur verið að reyna að vekja mig við eitthvað. En þú varst samt að senda okkur bara núna daginn hérna þar sem þú og ákveðin maður í chatinu voru að taka tequila. Já. Var það ekki sama ferð? Nei, það var þegar ég var hérna kosin eins og skemmtarnastjóri. Já, ok. Var það tequila hardcore? Tequila hardcore, já. Ég fann það bara á netinu. Já, það var bara einhver annar gæi sem tók þetta upp og bara hendiði sér á netið. Já, þetta er mjög hundir, sko. Fyrir þá sem vita ekki, hvað er tequila hardcore? Tequila hardcore er sem sagt, þá tekur bara tequila skot, nema að þú tekur saltið í nefið og treður sítrón í auga þær. Það er, þú veist. Það er upplifun. Það er upplifun. Við mér áttir. Ef að færa okkur eitthvað frá þessari eyju. Við þurfum ekki að senda okkur svo tótt. Jú, en... Já, við þurfum bara að kafa, já, ég skilji. Ok. Já, erum við búin að drepa hákallinn? Nei, ég sé hann ekki. Til að spyrja, munið þið þegar Pétur Jóhann borðaði sushi en nöktun sveppa krull? Nei, ég man ekki eftir því. En Það var mjög gott. Ógeðslega fyndið. það var það mjög gott af því að það varst þú. Er ekki alltaf verið að ruglast á þér? Varst það ekki þú? Jú, er rétt. Þannig að reyna að drepa skerkrófið. Skerkrófið búinn að missa hendi. Já, Nei, hérna, það er fuglinn svona- kemur og ræðist á skerkrófið semst af og til. Ég er ekki að finna neitt sand hérna. Ótrúlegt en sagt. Ég held að færið, það er aðra, þú veist. Já, ég veit ekki hvernig maður fara. Það er í ákveðnu landgrunni eða eitthvað. Getur verið. Það ég er bara- hann að sjáu trén út í vatninu. Já, ég er þar, já, ég fann eitthvað hérna. Það er sandur, veit ég, og eitthvað. Alright, vonandi er bara ekki... Hvað er markmiðið okkar? Hvað erum við að gera? Við erum að reyna að finna antenna. Og hvað gengur þessi leikur út á? Ef við segjum fólki frá leiknum sem hefur ekki spilað hann leik. Hann gengur held ég aðalega út á það að lifa af. Þetta stein á mig, what the hell? Já, fuglinn. Ég er hjá bátnum. Við Titanic sökk og heimurinn sökk með, verðist þér á. Og heimurinn Eitthvað sökk með, já. Já. Svo gengur og gerist. Eins og gengur og gerist. Sko, þetta er bara svona þessi klassíski survival builder leikur. Hann hérna... Ég veit svo sem ekki endilega hvað gerir hann svona sérstaklega öðruvís en aðra nema þú veist að hann er einmitt bara svona... Þú veist, já, eins og ég segi, ég veit Ég ekki held að sé ekkert sérstakt. Nei, ekkert þannig séð, þetta er bara svona... Ekki. Þetta er bara Þú rehassa... bara juggla þessum 3 bars það neyri. Já, nákvæmlega. Hérna, Einar, er hann að drepa hann hákall hérna? Herra, ég er til í fight. Let's fight. Hann kemur hann er hann að... Hann er okkur þetta...
Fínt hann hjá ykkur okkur, það var hann ekki hjá mér. Ég ekki verið þess. Þetta er, hvernig er Jaws tímlagið? Bam. Það er mjög rólegt með það sem er gerst hérna hjá okkur. Já, þannig. Hvað er það? Hitt hann? Ó, ég held að við þurfum að láta hann charge okkur. Það býr bara að heita saman. Það er nokkuð að fara í 99 GPU. Það held ég ekki. Bara tjekka þig. Hvað högt er þetta eitthvað hjá honum? Það er ekki mikið. Hvað er hann? Fór hann bara? Pussy. Crap, getur verið að koma til. Hann er hann. Ég var að reyna að slæta eins og ég væri með Apex. Já, ég er líka í vatni, sko. Nei, ég var upp á. Hérna, við erum hlið við hlið og hérna þegar hann kemur þá muffum við hann. Það muffum við hann. Það er ekkert hérna, það er svona... Já, survival-leikur sem er ekki fyrir þá sem er thalassofobía. Já, thalassofobía, það er þeir sem eru hérna hrættir við... Það er upp úr vatninu. Já, þú veist bara, já, basically að þetta er férið að því að vera í miðju hafi með, þú veist, ekkert í kringu þig. Og það er bara óvissan hvað er below. Ég get sagt ykkur að hinn frábæri Cthulhu er below. Hann er below, það er rétt. Ég hef tekið þátt í að synda yfir Faxaflóanum. Og Já. þegar ég stakk haustum ofan í kaf og byrjaði að synda í miðjum sjónum, miðjum Faxaflóanum, og sá ekkert fyrir neðan, þá ég var skítrildur. Þá upplegður svona thalassofobía. Já. Ég held það sé það svona eðlilegt. Leiðir svo ég var lúftræddur. Já, ég held þetta sé nú alveg að einhverju leiti eðlilegt, sko. Þú veist, þetta er alveg, kannski ef maður er ekki, ef maður náttúrulega var bara í barnalauginni eins og þú. Mikið rétt. Þá kannski var maður ekki vanur svona, þú veist, hvað það er deep. Hugsaðu hvað ef vatnið hverfur allt í einu? Nei, ég hugsaði, já, mér hrættur hvað var hann niður, og við sáum sko háhyrninga að synda, ekki langt frá okkur. Ok. Ég held það voru ekki háhyrningar. Nei, ég held það voru háhyrningar. Sjá. Mér vantar Wood. Það er í kistunni. Held Það er Já, kist. það er 20 þar. Kistillin er fyrir það. Já, ég bara einhvern veginn sá bara alltaf storage sem ég bara svona... Hvað er það? Tré? Hvað? Erum við að fara að halda áfram? Já, það ekki að beila. Jú. Ég veit 2 bricks. Náðu þú ykkur Háhyrningar, ekki... Nei, þetta voru ekki höfrungar. Ég fekk ekki 1 sand og ég held að ég hafi formað allt þetta. Ég fekk alveg hellinga stone og clay samt. Ég var með hellinga sand. Nei, ég notaði það. Alltaf svo sem var að... Ég held að svo sem var að synda. Settur ekki fullt á wet bricks bara hérna á gólfið, ég veist það er. Já, Er hérna. ekki að leggast það? 2. Jú, engast það. Jó, ég er hérna. Já, Ég er búinn að breyta... Er ekki Sækir auðvitað að fara hina leiðina? Svona. Ég er búið með koktelin minn. Hver er Kevin Costner, eða hvar öllu heldur? Hvað er hann? Hvar er Kevin Costner? Hvað? Ég skil ekki neitt. Ég er líka búinn að... Ég er líka búinn að gleyma hvað raftið okkar hét. Seacush. Seacush. Tinna segir, ég upplifði þannig í Karibíska hafinu að snorkla. Það var mikið af baby háköllum hjá bryggjunni. Þá hugsaði ég hvar mamma og pappi... Já, þá hugsaði ég hvar eru mamma og pappi þeirra og snýri við. Úff. What? Ég er með metal ingot. Já, ég líka. Nei, byrju, ingot er það að meina... Ding. Nice. You learned bolt og Cooking pot. Og hinge. Nice. Advanced grill. Það er rengi. Shears. Þú vill lærði við mikið. Það er ógeðslega lítið upp á. Við fengum sjór. Við þurfum nagla og metal ingot. Ég skal búið til nagla. Svo nagli. Já, okkur vantar sko til þess að geta búið til smelter. Það er hérna, við þurfum dry brick fyrir það sem er alveg vesen.
Það byrjuð. Hei, Hákall komin aftur. Hello. It's back for vengeance. Nei, herru, við erum búin með skrappið okkar. Okay. Nei, ég var að henda hellingur. Nei, ok, sorry, ég færði það... What the fuck? Ah! Ég færði það í rámt... Hvað? Hvað var þetta? Var þetta fugglinn? Fugglinn? Oh. Ég færði það ávart í rámt inventory, það er núna komið. Fullt af skrapp. Ok, cool. Og svona Ég ætla að búti 3 nagla. Nei, 6 nagla. Ég man aldrei hvað nýtt. Já, hvað er Kevin Costner í Waterworld? Það er mynd sem ég hef ekki séð. Hún er frábær. Ég hef heyrt það. Ég hef heyrt sko- ekkert nema góða hluti. Frábær er kannski ekki orðið sem ég myndi endilega nota. En Ok, frábær er kannski fullgróft, en hún er, mér finnst hún mjög fín. Já. Það er alltaf Ég er gott. býtt að chatti fleimi mig. Er hún jafn góð og hérna Battleship? Oh my god, Wow. strákar. Battleship Wow. er frábær mynd. Það var actually mjög fín mynd. Ég hafði, sko, mér finnst frábært þegar myndir eru svona silly fun. Já. Og Battleship algjörlega kitlaði þá taug. Þarna, Ég held að það hægt að fara til Lakrís með eitthvað brotlaðar taugar eða eitthvað. herru, erum við ekki að sigla skipin algjörlega fáránlega? herri, ok, Allir- sko, nú erum við konum með nafn. Við erum konum með Seacush. Seacush og Já. nú þurfum við að ákveða, sko, hver er þetta captain? Já, við þurfum að gefa okkur roles. Við þurfum að gefa okkur roles og hérna, Og Captain nú er spurningin, sko, ég myndi segja, þú veist að sá sem er captain er gæinn sem er bara alltaf að fara að vera í bátnum og það er náttúrulega gæinn sem getur ekkert lifað á eyðieyju sem Já, sagt ég. Mikið rétt, mikið rétt, mikið rétt. Ok. Ég- Self-fulfilling pro. What the fuck, hvað hljóður þetta? Hvað er að gerast? Ég veit það ekki, Það var bara eitthvað er lag. hvað að gerast? Eitthvað lag. Þú ert að lagga, hætti því. Það er þessu. Já, Nice. Ég held ég náðu ekki þessum Já, kassa. það er svona mismöndi lút, þú veist, þetta er bara svona rekaviður og eitthvað svona sem við erum að safna plast og eitthvað drast. Og síðan er svona kassar sem eru fullir af svona extra goodies. Ætli ég geti sint og náðu einhverja af þessu. Svo að þið hvernig Benny gerir sjálf Getur einhver beitað? Hákalli? Herru, veistu hvað, við getum actually búið til shark bait. Nei, það kostar alltaf mikið. Það er raw pomfret og raw herring. Já, hann hefur líka synd í burti frá þessu, ég myndi aldrei komast tilbaka. Nei, Já, það er annar rolla bara. Nei, þetta veiðist ekki. Ó, ok. Ok. Hérna, sko, eitt galli með þetta er það að við erum actually að synda, eða við erum að sigla frá, þú veist, við erum ekki með capture netin okkar. Já, ég var um að segja það. Þeir Já. fara í gegn, sko. Nei, Já, reyndar, þannig séð. Þeir snúa bara öll á hlið. Þannig við getum alveg bara fært. Já, þú getur removað þig og fært þig, sko. færið þið bara út, þú veist. Bara í einhver eina átt lengst undir raskat. Ég er að taka það upp. Herri, ok. Ég er alltaf svo svangur. Það er nóg að kjöti. Já, ég er bara að gleyma það að borða. Akkur er ég alltaf svona svangur. Sennilega besta lag sem Svavar Knútur hefur. Þetta er frábært lag. Þetta er hérna, ef að spila það. Já, þurfum við ekki að spila það? Nei, þá hann fáið copyright og vídeo okkar fer ekki á YouTube aftur. Hver allar að koppir þetta Svavar Knút? Það er það sem við sögðum við Power Metal. Já, nei, þeir eru með label maður. Þeir eru á einhverju major labeli, þannig að það er svo sem make a sense in the end, sko. Ég held að, þú veist, YouTube er bara koppir þetta allar tónlist, bara til að vera safe. Ekki alveg alla, ég meina, þú veist, það er sérstaklega copyright free. Ég myndi segja að íslensk tónlist sé svona nokkuð, kannski on the safe side. Herðu, Hvað þú mynd eldurvekja smáís með þessari bröðu. Já, rétt. er allir þessi fiskur? Einar, ert þú búinn að taka hann allan aftur? Það eftir vitt. Ég mist þetta einundar. Hann færði það bara í rant storage. Eða einhver færði það í rant storage. Á eldamatur ekki að fara hinga? Nei, við breytum því í gær, mástu. Settu það, þú veist. Nei, Það færist. eftir að ég fór. Já, þú átti bara að vera að fylgjast með. Þú átti ekkert að fara að stemma á sóðin. Nákvæmlega.
Ég er gaman maður. Þið að kenna frá stannum svo. Það er sérst hrármatur hérna megin og eldaði matur hérna megin. Þannig að sitt hvoru megin við grillin. Ég veit hvað mitt verkefni er. Ég ætla að byggja mér hérna Captain's Quarters. Priorities, strákar, priorities. Heyrðu það. Strákar, hvað segir kú? Mjútnýtt, segir ég. Ég meina, þú veist, bæði virkar. Yeah. Hérna er Shark vinnur okkar. Er þetta Baby Shark? Nei, fuck. Shit, ekki segja þetta. Þið getur verið copyright claim. Ég er alveg veltaði fyrir mig, gæti verið það. Já, wow, það er þetta rétt. Strákar, strípið ekki að fara niður. Ó nei! Það er nefnilega ótrúlega fyndið að Baby Shark er sennilega eitt mest copyright bara, já, versta lag til að spila í streymi. Já, það er rétt. Ég mátti ekki eins og bara hafa það í title. Það var hérna einn streamer sem heitir Ludwig. Hann var hérna að sæna deal við YouTube, þannig að hann streamar officially, þú veist, exclusively á YouTube. Ég er búin að horfa mikið á Super Autopets leikina. Já, hann er fyrirlega góður í því, sko. En það sem ég fannst vera áhugavert er það að hann svona byrjaði á að sjá hvað hann gæti á YouTube með því að prófa að spila mismunandi lög og sjá hvort hann er bannaður. Sem að gerðist, svo sannarlega. Nema náttúrulega að hann er unbannaður, þú veist, 2 mínútum seinna. En hann sem sagt meðal annars gerði það að hann spilaði Baby Shark og þetta var eitthvað að fljótasta copyright claim sem bara hefur nokkuð tíman sést. Þannig já, það er svona... Ætla að segja það stólið það ofta, þeir eru bara með ekstra... Ég held, þú veist, málega, þetta er held ég mest viewed YouTube myndband í heiminum, eins og er. Meira en Gangnam? Var það ekki Gangnam-stæl? Já, Gangnam-stæl er sko komið í 11. sæti. What? Já. Er það ekki hérna... Hvar hefur þú verið? Ekki á YouTube. Nei. Ég skal finna hérna listan. Ég hef þetta að fletta í. Þetta streyma á YouTube. Most watched Það er Baby Shark. Despacito er 2. Já, Oh my Despacito lord, er ridiculously... Johnny Yes Papa er í 3. Já. En þú veist, þú sérð hérna munin á Baby Shark og Despacito. Despacito er, þú veist, 7,7 billjónir. Baby Shark er 10 billjónir. Það er 3 billjónir views þarna á milli. Já, fyrir ekki svo mörgum árum þá var það mikil frétt þegar að Gangnam Style fór upp í billjón. Já. Sko, Shape of You í 4. See You Again 5. Bath Song Learning Colors. Já, þetta er bara svona barnadót, sko. Strákar milljarður. Þannig að Sveinn leifur okkur ekki að mismæla okkur hérna á netinu. Er hann að meira billjón eða? Var hann ekki alveg örugglega, er hann ekki að meina billjón? Já, ég held það. Já, potið billjón, sko. Ég veit ekki hvað hann er að segja, sko. Leiðið bara netinu að sjá þetta. Já, nákvæmlega. Herru, ætlaðu að fara á eyju hérna, vinstra með? Já, förum á eyjuna. Hvernig hérna? Það er dræbryggskonur. Nice. Kaka. Óli, ert þú yfir smelter, Dóti? Já. Nice. Hérna... Sveit, þér er velkomið að... Ertu ekki tölvunarfræðingur? Það er bara ruglandi þegar enska og íslenska er ekki... Þú veist, notar ekki sömu hugtökin. Þannig að það er yfirleitt vita flestir hvað billjón er. Ég vil láta sé ekki rétt. Ég held actually að Sveinn sjálfur hafi einhver tíma komið með nákvæmlega þetta argument að það skiptir ekki máli hvað hlutinni þýða ef allir skilja hvað þýðir, þú veist, þrátt fyrir að segja rátt. Herru, sjáur. Ég hljópar að segja hvað Sveinn myndi segja. Það er, ég er nokkuð viss að hann hafi alveg verið mjög lengi að argue að þetta væri málið eitthvað. I don't know. Hold for more parts.
hérna, varst þú að búið til smelter, Óli? Nei, við hefum ekki nóðið það og konta sand og klei. Ok. Í dry brick, sem sagt. Eða wet brick, staklega sér. Já, sem síðan eitthvað gert við. Ég. Mér finnst mjög fyndið að það sé erfitt fyrir okkur að redda okkur sandi. Já, það er það. Stupid. Þetta er svona svipað eins og við erum ég finn hvergi saltvatn. Já, mitt. Var ég að heyra í sjark? Já, ég var að dætt út í. Crap, I'm dying. I am Hungary. I'm Svona- Turkey. Sjá, þetta er Sveit segi bara já. touché. Sko, heyrðu, við vorum actually með smá hérna, ég var með nokkrar hugmyndir hérna ákveðið kannski ekki svona dagskrálið, ekki nema við gerum þetta eitthvað oftar. En Það þarf ekki að kalla það dagskrálið en það er þetta Gera umræður reglulega. eða já, þetta er bara svona umræða. En hérna fekk hugmyndin að taka svona kappræður, svona 1v1. Það sem að ég segi bara topiki og í rauninni, þú veist, einn færi í Það rauninni. byrja á NFT og tryggja okkur alla. Ok, wow, ég og Bjarni erum búin að vera. Ok, þú horfðir á allt myndbandið það ekki, Einar? Ég horfði á alla dokumentaríuna. Já, ég hef ekki séð það, þú veist, ég hef ekki horft á Það allt. er ríkalegt, sko. En það er reyndar, sko, ekkert bara verið að nigga yfir, hérna, NFT. Það er líka bara verið að rusla yfir cryptocurrencies. Já, bara yfir höfuð. Já. Já. Bara hversu illa hannað þetta er. Já. Þú veist, þetta bjóti við Það meira býr til vandamál. 1000 ný vandamál, sko. Herri, mér sýnist að við séum alveg að koma upp að þessari eyju. Já, við sýnum þetta líka. Benni vill ekki heyra það að hann er kryptobró. Er ég kryptobró? Já. Er það? Er ég það? Já. Síðan hvernig? Bara hátteginu eða eitthvað. Já, ok. ég man ekki hvenar svo breyting gerðist, en ok. Hvað er með þennan krók? Ég skal bara taka því sem er assigned á mig. Sko, þessi leikur er að standa sig eins og hetja að gera það sem hann á að gera. Nú, hvernig þá? Bara, ég veit ekki hvað leikur er að reyna að gera henn. Ég bara sýndi það. Það er svona hákvæmlega komið í mig að hann kemur. Þú vilja bara drepa hann á harkall. Æ, ég var stopp. Sko, það verður sem þetta NFT-dæmi sé bara skema eftir skem. Já, eða þú veist, ef að hérna, mér varst alltaf mjög fyndið myndbandið þarna með að þú veist, það sem fólk heldur er að það eigi réttin á einhverju JPEG. Eigum við að útskýra fyrir fólki sem Hvað er veit ekki hvað NFT? NFT er? Já, hérna, Bjarni, ef að þú ert til í það, þá ég held að þú sett kannski actually búin að researcha þetta meira heldur en ég at this point. Non-fungi... Non-fungible. Já, þetta er basically hérna fyrir þetta er basically bara svona eiginlega svona token eða eitthvað svona eða bara svona, ég hugsaði bara sem svona peningur eða eitthvað svona sem segir það að þú eiginlega basically bara eigir þennan token, þú veist, og hann er bara skráður á þig og oft er hengt á hann þú veist, eitthvað svona sem á að Eitthvað visual. Já, eitthvað svona, þú notar oft eitthvað svona visual representation á þessum token sem getur verið mynd eða þú veist, í raun og veru hvað sem er bara linkur eða þú veist, eitthvað slags. Ef þið hafið séð þessa apa út allt hana sem allir er að tengja við NFT, þá er það, þú veist, til dæmis það er ekki myndin sem að þið eiga heldur það er bara myndin sem er sett við þannan token til þess að tákna þannan token. Þetta er hyperlink á myndina. Já, en sko málið það að NFT þarf ekkert endilega að geyma, þú veist, link. Hann getur bara geymt rosalega lítið af gögnum. Bara hann er bara svona lítið svona sett sem hann getur geymt og það getur þess að verið forrit eða linkur eða þú veist, rosalega stutt audio-klippa eða er verið hvað. Það er meira sem búið að smíða sko leik sem er hostaður á NFT. Já, það er bara ógeðslega mörgum tókunum sem er hostaður og það er þetta keirina, þú veist, og þetta er pingu lítið leikur, þetta er eitthvað ógeðslega einfalt dæmi, sko.
já, bara einhver svona pixel art leikur sko. Og Ok. þannig að það er að gera ýmislegt við þetta þannig, en þetta er bara mín, þessi leikur meikar ekkert sens, það er bara einhver gæi sem gerði þetta vegna þess að það var hægt og hann fannst það sniðugt, Já. þannig að hann ekki Ekki alveg. Það eru leikir sem heitir Play to Earn og í Philippines, þar er fólk að spila þetta til þess að fá eitthvað svona tokens og sér selja þessar tokens, leikjatóken og fá greitt fyrir það. Bara, og er með þetta í vinnunum sína, en þetta er bara, en í staðan eru til svona bara sweatshops þar sem fólk er að spila hann að leik. What? Það er eitthvað spes. En sko, já, eiginlega heila gallin við þetta Heila gallin við þetta, já. Heila gallin, allur gallin er sem sagt eiginlega það að þú veist, það er engin alvöru peningur á bakvið þetta er bara svona speculation tokens veist, og það eina sem að veitir þessu eitthvað gildi er bara hype þannig að þú veist, þetta er bara stock market þú veist, þetta er bara eins og verðbréfamiðlun já, þetta er nákvæmlega það þú veist, og eina það sem þú græðir í raun og veru á því að eiga svona token er vonin það að þú kaupir hann á 100 kall og getur selt hann á 150 kall þú veist, það er eini möguleikin sem að þú átt að því að græða á þessu en ef þú getur ekki selt hann þú veist, þá er þetta bara tap því það er ekkert value þú veist, þetta er bara eins og að þú veist, já, því að þú veist tokenin er ekkert annað en bara eitthvað svona statusták Þú veist bara entry í einhverjum gagnagrunn þú veist sem segir bara og inn í þessu entry er bara linkur á þitt veski sem segir að þú eigir þetta Það er borað eftir okkur Já, ég veit að ég er búinn að vera að flýja undan honum All this time Ok En sko, já, en hérna eitt sem að þú varst ekki búin að heyra Benni til dæmis, en með þess að þú veist, þennan token í gagnagrunn þú veist, það er ekkert þú veist, þú býr til þú veist, þú ert einhver svona hýsingaræðli og þú setur upp svona token hosting service, þú veist og þú segir hérna, ég býr til þennan hérna token og húkka þessa hérna mynd sem svona visual representation af þessu token en það er ekkert sem segir að ég get ekki bara copy-pasta þetta inn í einhvern hosting service sem ég er með og segir bara, já, nei, þetta kom frá mér en þetta kom frá mér þú veist og það vantar allt svona þú veist, verification og alls svona dótari basically regulation já, þú veist, það er ekkert regulation sko. Nei, en er það ekki, það er einmitt svolítið punkturinn, sko já, á þessu átt að vera punkturinn já, þú veist, og það er einmitt líka galli við já, það er ekkert sem heitir regulation á þessu þetta er bara gambling virta vestrið okkur núna og þetta er bara svona, þetta er bara fyrir fólk sem er í svona áhættusækni og svoleiðis ég held að NFT sé svona bóla sem kemur og svo bara springur henni tættur Já. Krypto að krassa nokkra bara í fyrra dag eða eitthvað getur verið jú, og þú veist, og fyndna er einmitt að hérna, þú veit með þú veist, eina ástæðan fyrir því einmitt að þú veist, að þessi cryptocurrency er að krassa er vegna þess að það misti einhver trúnn á þeim, þú veist Já það kom ekki einhver gaur og tók út 100 milljónir, þú veist, heldur bara ó nei, við heyrðum slæma sögum og allt í bara tekur það bara huge það er samt ekki stokkmarkað þú veist, ef einhver ég hef heyrt slæma hluti Icelandair þá bara hrýnur stokkmarkað í Icelandair jú, en þú veist en samt ekki alveg svo viðkvæm nei, en þú veist, hérna Icelandair er samt með flugviljar og húsnæði og Já, þeir eru með dót til að bakka sig upp, sko, sem asset Já þannig að þú veist ég fekk old shoe Nice já, herri, ég er búin að vera að leita á hann má ég fá hann? já, hérna, ég ætla að setja það hérna ég held að þetta er fyrir plöntu Gerum svona krypto er náttúrulega, þú veist, það er volatile að Elon Musk gerir eitt tweet og það allt við ríkur upp nákvæmlega 1,000,000% og síðan er svona hugarástandi með þetta allt þarna það er svona, ef þú ert að móta þessu þá ert bara öðnsjúkur eða já, þú ert non-believer sko já, non-believer svona pínu kvöld þetta er nefnilega svo ógeðslega mikið kvöld vegna þess að þú veist með þú veist, allir sem eru komnir inn í þetta þetta er svo grilla vegna þess að þú veist, þegar verið að herja fólki með svona skam
þú veist, að þá, við höfum öll séð svona posta, þú veist, svona Nígeríusvindlunni gæsalappa, og þau eru svo illa skrifið ofta maður bara, Jesus Christ, hver myndi falla fyrir þessari vitleysu, þetta stúpid. Og það ekkert ástæðalausu sem að þessi póstar eru skrifaði svona illa. Það vegna þess að þeir eru að targeta hópa fólki. Þegar Benni ákvað að taka í burtu. Svona, Óli, fara að koma tilbaka. Já, shit. Já, ég að segja, þú veist að póstarnir sem að Nígeríusvindlunni skrifa eru að targeta fólk sem ekki gáfað. Þeir eru að targeta fólk sem vitlaust og þeir falla fyrir þessu. Þeir ekki að senda fólk sem að skilur eitthvað. Því það bara þú veist, og þá þeir eru bara að eyða tíma í svoleiðis fólk. Wow. Þannig að þetta alveg, þú veist, maður getur farið í svona 1,5 klukkutíma rant bara þetta, sko. Let's not. Ég ætla bara, I'm not gonna go there, sko. Nei, nokkulega. Það verðist bara benefita þá sem byrja á þessu. Já. Þú veist, starta einhverju token eða fyrir snemma inn. Annars þetta bara svona, þú verður að halda diamond hands, annars ertu paper hands. Já. Já. Einar kannu öll lingóin. Ég lingo master. Talar bara í lingós. Já, Drápuðu pórið? Nei. Tinna segir, ég þekki nokkar sem hafa grætt á krypto en ég vil frekar fasteigna fjárfestingar. Þú veist, þá hefur allavega eitthvað, þú veist, physical. Sko, það er þetta græð alveg á krypto en þú veist. Ó, já. Sko, algjörlega, en þú þarft alltaf að geta, þú veist, fundið einhvern sem tilbúinn að taka við krypto og breyta því yfir í, þú veist, innan gæsalappa raunverulega peninga, þú veist, krónur, dollara, allt þetta dótari. Þú veist, og ef þú finnir einhvern gaur sem gerir það, þú veist, þá getur alveg grætt á þessu, það alveg satt, en, þú veist, það svo, þú veist, cryptocurrency eru svona zero-sum game. Þetta svona hot potato. Já, þú veist, krypto þú veist, zero-sum game. Þú veist, ef þú setur $1 inn í, þú veist, alvöru pening inn í krypto, þá þarftu að eiga, þú veist, $1 á móti peningunum. Það þarf að vera jafnvægi, þú veist, í peningunum báðum megin. Því leið það kemur, þú veist, þegar kemur svona hype í krypto, þá ertu komið með kannski 100, þú veist, kryptodollara á móti einum alvöru dollara. Svo þegar allir ætla að kaupa sér út, þá ekki til peningar fyrir öllum þeir sem er að kaupa sér út. Og þá fyrir allt á hliðina. Þetta var kryptohornið með Bjarna. Áður en nú dettur í jafn mikið rant og við gerðum í vinnunum daginn, sko. Holy fuck, sko. Já. Við vorum eiginlega bara svolítið pirraðir á þessu, svona, eftir að hafa... Já, því meira sem við tala um þetta, því meira furious verði ég, sko. Við þurfum að finna eitthvað sem believer og með diamond hands. Já, fá hann í viðtal, sko. Þekkjum einhvern. Ég veit ekki. Damn it! Náði bæði. Já. En ég, þú veist, ok, það sem ég hafði sett í kappræður, sem var ekki NFT-stótið, þá var sem sagt það að ég myndi komið topic. Þann hesti dauða, sko. Já, við erum búin að berja hann rosalega mikið. Var sem sagt það að ég myndi kynna eitthvað topic og tveir af ykkur myndi velja ykkur, þú veist. Þetta ekkert controversial topics, eða það? Nei, ekkert controversial. Þetta basically bara eitthvað sem mjög líklegt að þið hafið skoðun á. Krypto. Ok. Þú veist, án þess að það sé controversial. Þetta bara svona hlutir eins og til dæmis. Þetta sub that up. Hvað segir þau? Hvað segir þau? Sub that up. Sub that up. Eða what a dub-dub. Ég skil ekki reitt. Hvort fórur á anime með sub eða dub? Ég skil. Já. Ég hef gert bæði en ég persónulega fílaði þegar það var sub. Ég fíla subs meira en dubs þægilega þegar þú ert að gera eitthvað annað. Já, málið Því subs, þá þarftu að horfa á það. Já, þú veist, þú þarft að horfa á hverja einustu sekundu. Þannig að, sem sagt, með eitt af mínum uppáhalds... Eitt af mínum uppáhalds... Nýtt Nippon. Shark. Með Nippon. Til dæmis með eitt af mínum uppáhalds animes sem sem að ég búinn að gleyma nafninu á allt í einu. Attack on Titan. Nei, Full Metal Alchemist. Þar horfði ég með dub.
og mér fannst það bara nice, mér fannst það geggjað. Það var reyndar actually frekar vel talsett. Já, ég Það bara var fínt upp, ég skal gefa það. Latti. ég var það latti. Já. Veistu það hvað, ég er búin að vera að sýna syni mínum strumpana og í minningunni þá var Latti náttúrulega algjör meistari í talsetningu. En oh my god, hvað þetta var grein, þú veist, ég held að það hefði allavega verið eitthvað cheapað átt í að borga af því að þú veist, hann gerði sitt besta. Já, og líka sko, þau verður að taka til því að þetta tekið upp úr tape. Sem þýðir að sko, þegar hann tók ekki upp eina rödd og fór svo stoppað og tók næstu. Nei, hann tók hann allar beint í röð. Já. Ok, það professional. Já, þú veist. Þetta sjúklega impressive. Þetta er mjög impressive, en ég meina að þú veist allan tíman að þetta Latti, sko. Þetta svona, það fer ekki milli mála að þetta sé Latti að gera, nú hann að gera þessa rödd, og svo hann að gera þessa rödd, og svo hann að gera þessa rödd. Æsleifströmpur! Ég allavega, Ég veit að finnst þið ekki skemmtilegt en þú átt að mála húsin núna. Drefti mig ekki, sko. Þetta fannst mér ógeðslega leiðilegt að horfa á. En, hérna, ok, þannig að til dæmi topic. Cryptocurrency, nei. NFT revisited. Próf í skólum. Hvort það eigi að hafa þig eða ekki. Þú veist, þetta er ekki controversial topic, en þetta er eitthvað sem að líklegt er að allir eigi að hafi skoðun á, sko. Nei, hörðu, Furnace. Já, drengurinn kom með þetta. Sko, já, þetta er nefnilega... Þetta er erfitt að segja út af því að... Ég veit ekki, það er margir sem höndi ekki próf. Ég komst að því ég væri með prófkvíða eftir að ég útskrifaðist úr háskóla. Já, svona. Þú veist, ég komst í gegnum það alveg, en þú veist, það útskýrði rosalega mikið af hverju ég var að fá, þú veist, 10 og eitthvað í verkefnum og svo bara ekki með próf og ég fekk 4,5. Engi próf mat yfir árið ætti að gilda sig klætt. Já, þú veist, það er eitthvað sem myndi virka fyrir mig, hefði virkað fyrir mig. Já, þetta er sko... Ég hefði ekki virkað fyrir mig, út af ég var hræðilega, ég bara talaði í öllum tímum, var ekkert að fylgjast með, svo gæti ég bara sest niður og lagt ógeðslega hvað krönsaði ógeðslega mikið fyrir prófið. Já, einmitt. Þú veist, og það virkaði alveg fyrir suma, en ég bara, þú veist, það er alveg svona þegar ég reyndi að gera það, og ég vil eitthvað fóra það ekkert sérstaklega vel, sko. Þú veist, prófið. Þetta er nefnilega ógeðslega erfitt að svara þessu, vegna þess að, þú veist, próf er, sko, vegna þess að þú getur tæknilega séð svindlaði í gegnum áfanga, þú veist, með því að setjast á aðra og þú veist, kóperaverkefni þeirra og svolítið láta þau vinnuna fyrir þig. Þannig að prófurinn verður á að countera það. Þú veist, að þú getur bara, þú veist, bara raun og veru kóperað vinnu annara og einhvern veginn komist í gegnum áfanga svoleið, sko. Mér finnst ætti frekar að vera, ég var að fíla það var skólið sem var svona, hraðbraut eitthvað, sem er bara svona 3 vikna áfangar, þar sem þú bara ert í 3 vikur að læra, ég veit ekki hvernig það myndi vera í grunnskólum, en mér finnst það ógeðslega þægilegt. Þetta var þannig í HR, það voru bara svona 3 vikur, þar sem var bara fókus á eitt efni og maður lærði miklu meira heldur en að vera að balansa og juggla einhverjum 4 með 5 áfengum og allir vildu vera með stórskilverkefni á sama tíma og þú var svona half-assa öll til að geta gert þetta. Þú þurftir, sko málið er, allavega fyrir mitt liti, þá þurftir maður bara að velja sér, þú þurftir bara að velja þér, þú veist, 4 af 5 áfengum sem þú ætlaðir að standa þig vel í. Já. Og ég til dæmis, það var bara, mér fannst allavega starffræði hundleiðileg. Þú veist, þessi starffræði sem við vorum að taka, sko. En, þú veist, það var bara, þannig að það var eitthvað, það var fag sem ég inni valdi ekki að standa mig vel í og þá bara fyrir vikið, þá bara stóði mér hræðilega í prófinu. Sjáum til, Tinna segir, ég var þannig í grunnskóla líka, sér kosti að ég var með les- og skrifblind í menntaskóla og fekk þá 10. 10. Næs. Já, ég meit kostaði þegar ég var 17 ára, ég var með lesblind. Já, ég kostaði ég var með ADHD í háskóla. Ég kostaði bara fyrir daginn. Nei. Ég hefði getað sagt að vera með ADHD í háskóla, sko. Já, það reyndar voru mjög margir sem sögðu mér að ég væri líklega með ADHD. Það var bara svona, já, þú veist. En ég meina, hvað er hægt að gera við því? Apparently a lot.
Já, það er bara allt annað, sko. Núna, functioning member of society. Já, ég er Hérna, herru, ég er þú ennþá ert fullt af stöffi fyrir neðan okkur. Ég er ennþá að bíða eftir að komast í það kerfi, eða þú veist, inn í það. Þannig að, einn daginn. Herru, og að drepa hennan risastóra lax við hliðina á okkur og Já. Hann er hérna. Sjá þig nú, frægur taka og stöff. Já, ef að reyna að drepa hann að sjark. Clyde segir að minnskosti á fyrri skólalöflum, jafnvel út framhaldsskóla. Sjarkar hjá mér. Ég var steady yfir árið en sprindi mig svo fyrir próf. En sá fullt af klárari krökkunum en ég sem bara höndlaði ekki stressið. Já, ég tók eftir í háskóla að það voru margir sem bara miklu klárari en ég bara gátu ekki próf. Ég gæti aldrei próf. Ég get aldrei próf. Ég var alltaf svona skítsæmilegur, þú veist, einhvern svona... Því ég var ekki... Hvað séu, drepa hann hákall? Já. Já, við þurfum eiginlega bara allir að fara niður á sama tíma á sama stað. Bjarni, hvað Er eitthvað? Já, það er rosalega mikið Ló, hérna. hann er- Wow! Það er góð. Get him. Æ, Shark Boy. Herru, og við erum allir saman í hóp, þannig að þegar hann kemur að þá stingum við hann allir í einu. Þeim tatt ekki ég var með lesaskrifnum til grunnskóla og já, það var gaman nótt. Segir þína. Here, fishy. Hann á góð, nei, ekki mig. Fuck. Erum að passa að vera saman? Dammit. Þegar hann kemur svo að mér, þá einhvern veginn fæ ég svona örsa að synda burtu. Hafið, heyrðu, Regroup, það kemur hann. við þurfum að spila hérna Depth. Herru, Já. Það er sjarkleikurinn, sko. Herru, hérna, og aftur saman. Það er að borða, ég er að degja. Hann er að mér. Þarna er náðarlega góðum hits á hann. Við þarfum að vera með full HP til að fá Og kemur hann aftur. Nei, full mat. Anna kom Hann er döður. He is dead. Ding dong, the witch is dead. Nice. Herri, ok, þá höfum við smá frið því að ég ætla að grilla þetta sjark. Hvar settu þið hérna sjarkhausinn? Hvar settu þið hjálminn á okkur? það er þarna Það er svona undir inventory það er, já. 4 neðst? Ja, Já, 4. þarna, já. Já, Gotcha. I'm Shark Boy. yes, velkomin. Í klúbbin. Sko. Varandi þannig leik, ef einn ykkar drest, er það allt búið eða bæinn option? Herðu, já. Nei, við fyrir í Gulag. Já, við fyrir í Gulag á móti hákallinum. Yes. Hérna er líka eitt varandi próf sem að gleymist rosalega mikið. Nei, þú revivar. En þú getur þetta er bara að missa inventoryið þitt. Hérna, varandi prófin sem að nemendur hugsa eiginlega aldrei út í. Það er að það er ekkert bara að vera að mæla heldur nemendur, það er líka að vera að mæla skólan. Já. Þú veist, þannig að þú veist, þegar þú tekur próf eða þú veist, þegar það er próf og allt í hennu standa sig allir ógeðslega vel, þá er það eitthvað sem að segir að áfanginn eða kennarinn sé rosalega lélegur. Ég man eftir einu mjög lélegum kennara sem að rosa margir elska. Ég skildi það aldrei. Ég veit hvað þú ert að tala Þú veist, ég ákvað að vera einhvern tímann dæma í alvörinni. Ég held það, ferði hvernig þú ert að tala um. Já, ég skal senda þig í tjattið. Ég vil ekki vera nafngreinan, þú veist, ef að... Einu er alveg óþarfi. Þú veist, það er alveg óþarfi. En ég að senda þér það. Það er rosalega vel meinandi gaur og hérna... Einmitt, þú varst á algjörum öndurum eyði með hann, sko, með marga aðra. Hvað er að tala um? Erum við að tala um sama gæja, Óli? Er það að tala um illa eitthvað mannsku í sjónvarpi? Það má ég. Ó, nei, ekki þessi. Nei, ég er ekki að tala um illa um hann, ég er að segja hann sé lélegu kennari. Já, ég man ekki hvort það var kennari, hann kendi held í okkur ekkert sérstakt. En bara ég talaði við þér í persónum, mér finnst það fínt. Já. Fít gæi. Já, hann var rosa fít, sko. En þetta er nefnilega, þetta er mjög algengt, sko, að þú veist að sumir ná til nemanda sem er bara hinn á ekki til. Þessi nammi hjá honum, spyr sér. Og komment. I can neither confirm nor deny. Skal ég bara segja til þess að afsala. Afsala, þú veist, þetta er afsalið.
Þetta er ótrúlega fyndið subject því að hérna að maður einhvern veginn þú veist heldur að þú veist þegar maður er komin í háskóla að þá er þetta bara rock solid þú ert með toppkennarana og jari nei þú veist þetta er hattrætti sko. Ég man eftir ákveðnum áfangar þar sem kennarinn bara stundum mætti ekki. Já, ég held ég veit hvað áfangar þú ert að tala Við tókum það saman. Við erum komin aftur með Shark. Has respawned. Núna getum við tekið stóru görn. Yes, núna er það big boys. Yes. Erum við komið grill? Put it on. Oh, yes. Look at that bad boy. Catty fishy. Yes. Mjáfish. Elsa, hvað gerist ef eitthvað drast? Ok, þú verður fyrst unconscious. Já. Og þú hefur möguleika að surrendera eða við getum dreigið og settið á rúmið og þá spawnar aftur eða þá vaknar með ógeðslega lítið HP. Já. Ef þú deyrð þá forfittar öll inventoryinu. Og Sem er- þú spawnar með ekkert sérstaklega mikið mat. Sem getur alveg verið slæmt, sko, þú veist, að forfita allir inventoryinu af því að, þú veist, maður er alveg með. Já. Got some stuff. Yeah. Ég er svona að reyna að vera ekki með mikið í inventoryinu mínu það er svona prinsip Það er svo sem fínt prinsip, sko. Svona... Þessi þetta CV-t að fá hérna glúb. Þannig að she cuss. Síkað. En hérna, já, hvað... Mér langar pínu í annan koktel, Já, ekki að fæða hann hvað þér Go for it. Ég svetti bjórun út á svalir sko Ég þarf að segja bjórum minn, hann er niður í Já, ég reyndar... Sko, ég á engan bjór, en ég ætlaði... Hvað hérna, Ég actually bara að slaka á gæti átt eitt bjór. Ég ætla að kíkja á það eftir smá. Sko. You learned motivational quote. Oh, nice Það er frá mér sko Já. Ég get liftir upp andlega Motivational quote. Yes. Mér vantar einn nagla. Ég skal vera hann Hér er hann. Það er svona, ups. Copper og clay. Ég hef vist með hellinga því. Ok. Fyrst eitthvað metal. Það er gott hérna, Nei. Streamið er premium stuff í streamið Við erum að horfa á. Af hverju erum við að horfa á Einar? Því ég gleymdi því. I forgot. Af öllum til að horfa á, þá var mjög ákveðin upplifun að horfa þarna á Einar. Ok, próf í skólum, já. Svo var ég með hérna lækka drykkjualdur niður í 18 ára. Bara segjum svona skoðun, þú veist, eitthvað, hvað fólki finnst. Það ég hef heyrt mjög mikið af hérna svona argument sem varandi þetta. Hvort þetta sé... Hver eru argumentin? Að þegar þú ert orðin sjálfráða að þá ættir þú líka geta tekið sjálfur þá ákveðin að kaupa áfengi. Þú veist, það er svona helsta... Þetta er svona ákveðin misræmi bara. Þú veist, þetta er svo stúpid að þetta sem maður heyrir alltaf, þú veist, þú mátt gifta þig, þú veist, sem er, ég vil meina þessi töluvert mikið meira svona ábyrgð og hérna getur haft mjög afdrifaríkar ákvarðanir eftir því sem að líður á aldiðin hérna heldur en hvort þú kaupir hérna kippu, sko. Ekki það, þú getur ekki gert stúpid hluti þú ert á fyllir í, sko. Þú getur ekki að öfli giftið í fyllir í. Ég segi það. So, place copper, yes. Gati mitt, ég var að finna fullt af skrapp svo er ég ekki klára í krókinu. Já, ég gerði það líka, ég ætlaði með þetta búið mig til nýjan krók. Counterpoint er alls konar misræmi. Hvað bara Touché. í öllu þá eða bara, þú veist, Bara almennt séð. almennt er mikið misræmi, já, þú veist, ég tek það gott og gilt, sko. 15 ára sakafur fyrir 85 ára 60 ára bílpróf, já. Varðandi áfengi hefur búið í löndum sem með mun auðveldra aðgengi að áfengi en hér fannst allstaðar betur farið með það en hér. Ég meina, þú veist, ok, nú ætla ég ekki að reyna eitthvað að dreifa einhverju sem ég veit ekki neitt en
mér finnst eins og það hafi verið Frakkland. God damn. Þessi... Já, þú veist, frakkar, þú veist. Ekkert og eftir þessari setningu getur hljómað vel. Nei, ég meina, var það ekki í það Frakklandi bara þar sem hérna það að þú veist, þú mátt fá þér áfengi þegar þú ert 14 ára eða eitthvað. Er það bull í mér? Það var held í mjög lágt, ég man ekki hvort það var 14. Í Danmörku þá máttu fá þegar þú kaupa bjór þú 13. Ég man ekki hvernig það var. Veist. En ég held að það er svona áfengismenning, sko. Já. Sem það er hérna á Íslandi. Þú veist, það er allt önnur áfengismenning hérna því það er, þú veist, það drekkur enginn nemum helgar, þá drekka þér fyrir alla vikuna á 1 til 2 dögum. Já. Ég meina, þú sér bara þegar hérna þeir voru að extenda aftur, þú veist, opnunatímana, hvað bara, það var með fyrsti dagurinn ekkert eitthvað sérstaklega áhugavert að gerast, þú veist, það var bara svona, fólk var að skemmta sér, svo dagur 2, þá fór allt í fokk og það var af því að það var djamdagur númer 2 hjá fólki, þar sem það var bara miklu meira hellað heldur en dag 1, sko. Og það er ákveðin, þú veist, þetta er náttúrulega ákveðin, hvað maður að segja, galli bara, þú veist, á íslensku samfélagi að, þú veist, við sem þjóð erum bara eitthvað svona all in þegar kemur að drykkju. Já. Þú veist, að einhverju leyti. Ég vil ekki kannski að alhæfa allt Ísland. Of seint. Nei, þetta ekki... Ok. Vingla sem við mattum á búið, ekki heil belja og bjöggi á fóninum fram til morgun. Ég skal alveg taka heila belju svo lengi sem er ekki bjöggi á fóninum. Nei, það er bara að drekka hana til að þurfa ekki að hlusta á það. Já, nákvæmlega. Björgvin Halldórsson maður. Ég var eitthvað að heyra það, hann tók hérna sitt árlega jólaglögg, eitthvað sem það heitir. Jólabjögg. Nei, alveg. Nice. Hérna, ég glemdi að viewið var ennþá á þér, Einar. Þannig að við horfðum lengi vel á þig sofandi bara. Ég held að Sveinn á mig bent á það bara, af hverju erum við að horfa á Einar hérna af öllum? Herri, hefur við eitthvað 3? Lumber eða? Já, ég kláraði allt mitt. Ég er með 12, en þú veist, það er 3 á þessari eyju. Erum við búin með allt á þessari eyju? Jú, hvað er að gera þetta? Nei, byrju, ok, actually, það var heilt grunni hérna með ógeðslega mikið að dóti, en það var bara komin sjark aftur. Ég nefnilega ekki á engan húk lengur. Já, það meina það. Hérna, ég get rettaði það. Ég get rettaði húk. Ég ætlaði bara að nota eitthvað af þessu til þess að sjá. Get ég ekki gert. Ég held að þetta sé nóg. Sennilega, já. Take it, you filthy animal. Ok, förum áfram og förum á hvað aðra eyju. Hvað umræði er í gangi hérna? Ég suggestaði umræðina að hvort að ætti að lækka drykkjualdur niður í 18 ára. Sko, þegar ég var 18 ára, þá... Segðu okkur sögur. Nei, ok, þegar vinur minn var 18 ára. Aha. Miklu betra. Þessi vinurinn sem er alltaf að gera eitthvað skandal, sko. Hann hét Skeinar. Hann hét Steinar. Steinar, ég fíla það. Steinar vinur minn. Það var 18 ára. Það spurði hann bara fóreldrarna sína hvort hann mætti drekka og þau tröst honum. Tröst honum? Þau tröst honum. Svo trösti í Game TV? Sko, hérna, Já. Þú veist, þegar ég var 17 ára, þegar vinur minn var 17 ára. Já, akkurat. Sem heitir hérna... Þú veist ekki, ég kom fóreldrum vina þessi vandræði. Nei, nákvæmlega. Þegar hérna vinur minn var 17 ára, sem að heitir... Fenjamin. Benoni. Hérna, þá... maður sjá... Sorry, ég er að truflast. Það er aldrei tröst Steinar. Þegar ég var hérna 17 ára, afsakið, þegar vinur minn Benoni var 17 ára. Já, einmitt. Þá hérna,
þá fekk hann bróður sinn til þess að kaupa handa sér áfengi af því að hann hugsaði ég meina það enginn að segja foreldrum sínum frá þessu þannig að af hverju ætti ég gera það. Okay. Þannig að Annar en Steinar. Þannig að ég let hann kaupa handa mér eitthvað áfengi og eitthvað þannig og Það verið að rífast að ráðast á báðina. Svo já, einmitt. Og svo daginn eftir þá náttúrulega þú veist, maður bara Klipp þetta fyrir soninn hans. Yes. Þá maður bara svolítið ónýtur eða Benóný sem sagt. Sveinn, ég bara sko ég ruggla stundum á mér og Benóný af því að við erum svo líkir en þú veist þetta góðu félaginn. Foreldrar Steinars buðust til að sækja hann ef hann var á flugum. Já, vel gert. En já, eftir þessa fyrstu svona kannski alvöru menntaskólapartí í reynslu hjá honum Benóný vinni mínum þá tóku foreldrar svolítið eftir því að hvað augljóslega hafði farið fram kvöldið áður og og faðir hans Benóný eða foreldrar hans sögðu bara, heyrðu ef vantar áfengi, þú veist, láttu frekar okkur vita því að þá vitum við hvað þú ert að drekka. Svo það var mentality, þú veist, þú getur annarkvort neitað menntaskólakrakka að kaupa áfengi handunum og þá bara fer hann til næsta landasala bara hvað auðveldasta leiðin til að fá áfengi eða þú kaupir handunum bjór eða hvað hann vill og veist þá í rauninni bara nákvæmlega hvað hann að drekka svona 90% alltaf. Ég drakk yfirleitt ekki neitt meira heldur en 40% sko. Það var limiti sko. Það minimum sem sagt. Það var minimum hjá Það var bara, ég var í hardcore stró beint í nefið. Hardcore stró. Benóný drakk hann bara Beróní. Peróní? Peróní. Það ekki Peróní? Jú, hann drakk það bara. Hann vissi það að hann gæti þú veist, við náttúrulega getum bara drukkið áfengi sem ríma við nafnið okkar. Já. Það er sjálfsögðu. Það er lögmálið. Það er lögin. Já. This is how it works. Einar drekkur þá ekkert. Nei. Jú, ég á viskiflösku sem heitir Einar. Já, rauninni? Já. Já, það er. Það er mjög fyndist. Þetta er svona... Nei, var það viski? Var þetta ekki gin? Nei, þetta er viski. Ég hef aldrei verið mikið fyrir viski. Jú. Ekki alveg. Já, ekkert slá það. Já, ágætlega mikið viski. Ég er mjög mikið fyrir rom. Það er mitt svona sterkara áfengi of choice. Úps. Ég bara drekk ekki nema því ég er að detta í það sko. Ég drekk bara til að gleyma. Já. Ég er að dansa. Ég dansa það af mér. Svona... Þetta var Willi Neto minni mig. Nei, hann heldur henni í þessu andanum. Þetta var Steindi. Þetta var Steindi, já. Rétt. Hvað er næsta eyja okkur? Vantar fleiri brotamál. Herðu, mér sýnst þér að eyja hægra með okkur. Cuba Libre? Já. Það planka. Það vantar planka í Freshwater. Ef þið kíkja á Instagram með okkar, þá sjáu ég hvað ég er að drekka. Ég man ekki hvað það var. Það þarf að kíkja aftur á það. Pina colada? Já, ég drekka. Ég man ekki hvað það var. Ertu búinn að drekka svona mikið af þessu? God damn. Hann veit ekki lengur hvað hann er að skoða. Havana Club er ég að drekka. Takkskatdagar er svo gamall að ég verð að kíkja á verbúðuna en FYI þá veit mín 15 ára af mér varandi áfengiskaup. Barnið er bara svo skynnsamt að hún er ekki byrjuð. Já, ég myndi alveg segja að 15 ára sé svona svolítið örli. Heldur snemmt. Já. En 15 og háls, þá erum við að tala saman. Já, þá erum við að tala saman. Það er bara alltaf. Rósaði fórhunda aðferð, ekki meðferð. Foreldra meðferðin. Já, það er kritikalega. Jú, já. Þetta er svona einmitt þar sem þetta fer að hugsanlega aðbyrja, sko. Svona kring. Já.
Það kannski misjafnt eftir líka bara þú veist, þetta fer allt eftir árgöngum í rauninni. Já. Þú veist. Erum að reyna þessa eigi á móti við. Við erum að ferðast alltaf mjög hægt í áttina að henni. Já. Sko, en við þurfum að finna eitthvað circuit board og antenna og eitthvað dót til þess að komast almennilega áfram. Hvað var aftur takinn? T? Já, T. Já. Hérna var eitthvað þetta er basically, þú veist, þetta er story parturinn af þessum leik. Your raft is your home, your hook is your friend. Follow any radio frequencies if it's still broadcasting, it's above water. Þannig að you learned antenna, vel gert, og receiver. Okay, þetta er eitthvað sem við þurfum. Og sprinkler, mjög mikilvægt. Sérstaklega já, þegar þú ert á rúmsjó, það er gott að vera með sprinkler. Svona til að vökva allan sjóin. Ég lærði líka flippers. Oh, nice. Það er actually nice. Game changers. Change gamer. Þessi hákall var ekki fyrir. Og oxygen bottle. Óli just on it. Hvað ert að gera hérna? Ég er bara með. Ekkert, bara Er þetta herbyggið þitt? kannski. Nice, ég fíla það. En einhvern veginn í öllum svona builderleikjum þá secretly buildum við alltaf eitthvað sem við segjum ekki hinum frá. Mér finnst þess að þetta gerist í hverju einasta playthrough af einhvers konar survival leik. Ég bara gæti ekki falið þetta. Það er svolítið erfitt að sjá. 15 ára það maður bara löngu byrjuð í strákunum. Þegar ég er 13. Varst þú löngu byrjaður í Í strákunum. Þú varst 13 ára. Hei, við erum ekki hérna til að dæma. Nei. Nei. Maður sjá. Fá sér nokkra stráka neyri bæ. Já. Ég meina bara you do you, sko. Ég fíla hvað þeir eru inclusive hérna. Ekki? Já. Stoltur af okkur. Ég dæmi engan, sko. Nema Óla, ég dæmi Óla rosalega hart. Ég er ofta endur, það Þú er veist. Sko, Dæmdur glæpamaður. já. Það er sjálfsög. I am the law. Ég vil gera þetta og ég vil gera þetta. Binoculars. Ég held ánast að við erum ekki að færast í áttina þessu. Nei, mér sýnist það ekki. Nei, við erum bara Vindurinn stendur á hliðina seglinu. actually, það er eiga beint áfram. Já, þetta er frá nokkur. Við tökum hana bara stæðin. Aðeins til vinstri. Ekinn! Held yes. Ætlaði ykkur að djóka ykkur? Sko, ég er náttúrulega búin að bjóða ýmsu fólki til þess að tjóna ykkur. Það er bara spurning hverjir take up the offer. Sjá. Sjá. Wow. Kíkjum aðeins hérna inn á. Hvað var að gerast? Af hverju bráðir einar? Það var Hvernig fjallega ég með hluti? X heldur en X. Ertu að búið til skiptiklefa eða? Þetta er ekki að fara. Þá bara að segja gangiði vel. Ég skal gera þetta. Einar alltaf búið til mátunarklefa. Svona geti. Heyrðu, strákar. Nei, alveg hérna. Næsta Erum við eitthvað við? Reka við. Do you have a wood? Næsta svona spjall sem ég hafði á listanum mínum var: þarf Ísland forseta? Já, þú þarft Já. alltaf svona
eitt svona The Face. Súr percent. Já, hann hefur líka neitunarvald. Já, það reyndar má ekki gleyma. Spurning hvort að hann sé besta útfærslan á því hvernig neitunarvald virkar hins vegar allt annar. Já. Húsið mitt! Ef þú middle mouse klikkar á þetta með building hammer, þá getur þú lagað þetta. En ég legg til að við einmitt tökum þessa hugmynd áfram og byggjum maður sjá. Er þetta hvernig stærðin verður? Er það fyrir sem að... Ég fyrir ekki nær í þess átt. Ok. Það liggur við að eitt alltaf að vera einninu uppi og við bara rótir okkur þannig að við siglum á sem mest af rusli. Ég held samt að ruslið spánist eftir því í hvað áttu þú ert að fara, sko. Held ekki, nei. Ekki? Það er bara randomly út allt og við keyrum bara það. Já. Það spánast ekki sérstaklega fyrir frábæð. Það er rosalega mikil sandurinn undir. We need sand. Ég á við bara svona sandur. Það mikið landsvæði undir okkur er það sem ég er að út mér. Viljum við stoppa bara hér, eða? Já, ég ætla að vera... Ég var að taka fissi og stúdunum. Tökum eitthvað. Sko, við þurfum að safna þessu skrappi sem er hérna. Goddammit. Hákarl, látum mig vita. Látum mig vita. Já, hann þarf að láta mig vita þegar þú kemur með því að býta mig. Já, annað takk, hann lét mig vita. Það er náttúrulega að setja allt hérna. Sko. Herði, já, hversu er forseti, já? Erum við ennþá með forseta? Ég held að sé forseti. Hey, first time... Já, Brunar, RLIS, Rocket League Ísland er fyrir málefnilega og vinaleg samskipti lægri standardu viðsannlegst beðnir að finna annað plattform. Ok. Ég veit ekki hvort þessi copy-pasta eða hvort þið það á einhver channeli. Voru að missa reit eða? Ég veit ekki, voru að missa einhverju reyti. Ég heyrði eitthvað notification. Ég heyrði ekki hvað það var. Svona dottnir inn í svona miðjun af einhverju bífi sem að... Herri, ég var mörka lífur sem hákalli. Herri, já. Ég er tilbúin. Ég er með höfuð af bróður hans, þannig að hann... Herri, ég líka. Ég skal algjörlega lýsa hérna ef að þetta er, þú veist, alvarlegt eða actually mynd en ekki copy-pasta þá allavega styð ég full hérna með öllu mínu stuðningsvaldi þá styð ég Rocket League á Íslandi. Já, er það ekki eitthvað sem er að fara að taka slottið okkar aftur? Það er ekki komið í ljós. Þeir voru hérna á sunnudu. Jú. Það ég held að, ég veit ekki hvort að umhverfið mín var í mótastjórni í því eða hvort hann er bara að spila. Funduð þið hákallinu eða? Ég var að reyna að pinga hann. Það eru stingur á réttum tíma þá aðtaka hann ekki. Herri, ég er sem að stakka á hann og búa mig til Dark and Stormy. Dark and Stormy? Já, það er rom-koktill. Hitt hann tvisar. Ég líka. Ég fíla það að einhver ykkar bjóð til hérna motivational quote dótið. Já, takk. Ég náði hann sem með mig. Já, ég náði eitthvað aðeins að lemja hann. Það er svo býrið timing. Já. Come here, baby. Þarna, já. Þetta er mega fyndið, bara svona 4 gaurar að hamast á einum hákalli. Herri, jæja. Þá er síðasti maðurinn komið með einhvers konar hatt. Yes. Varstu með eitthvað fleiri topic? Já. Sjá, það pleysa hérna shark dót í þetta. Og fá mér eitthvað aðeins að borða. Hvort fleiri timbur þá hérna endilega
Þú má til að skella því á grillið, eða hérna, purifierinn. Herru, já, ok, ég sætti hérna banna ætti ofbeldisfulla tölvuleiki. Þú veist, þú myndi aldrei ná samt frá okkur. Ég man, þegar Grand Theft Auto Vice City kom út og ég samfærði mömmu mín og systur mín að koma með, vorum í Kringlunni. Aha. Og ég sagði þeim vorum að fara að kaupa töluleik og ég baði þennan töluleik. Og gaurinn, afgreiðslumaðurinn, Nei. Svikarinn sem hann var. Nei. Vissum að þið viljið að strákurinn segja að spila þetta er mjög ofbeldisfullir leikur og foreldrar mínir bara lítur og náðum bara svona hvað erum við að láta þig kaupa núna? Oh, that snitch. Bara hvernig ég vona þessi maður sé ekki með starfslengur. En Nei, ekki þarna allt er gott að blessa át því að ég hafði átt GTA 1, GTA 2, GTA 3 og foreldrar mínir vissi að því. Þannig að ég held að ég náði allavega samfæðið að kaupa leikinn. Nú, ok, en allt fór vel. Heimist í minningunni. Já. Ég hérna bara þegar held ég... Þá var City hérna heima diskinn. Og ég á með þess að GTA 1 og 2 diskinn, install diskinn. Kom eitt ekki út á hérna floppy diskum með það? Nei, þetta er ekki gamalt. Það náttúrulega einar prehistoric, þannig að svo sem væri ekkert eitthvað algjör skandall. En þessi starfsmaður, Hann var eigin. Vonandi bara staðnum. Já, hann vandi bara staðnum. hann var allavega ekki að styðja ungan gamer. Nei. Gamer shamer. Það þarf eitthvað að tjekka hérna hvernig GTA Vice City kom út, þá getur ég sagt hvað ég var gamall. Ég man eftir annarkvort, það var annarkvort GTA Vice City eða GTA bara 3 þegar það kom út. Að þá man ég eftir því að það kom eitthvað í Kastljós eða eitthvað, það er bara svona, veist, eitthvað svona sjónvarpsinnslag sem bara eitthvað, nýr leikur var að koma út. Þar getur þú drepið fólk og keyrt á það, það er að eina sem þú gerir í þessum leik. Já, líka þú getur drepið vændiskonur. Já. What the hell? Og þetta var bara það sem fólk fókusaði á og þetta var eitthvað sem foreldrar mínu sáu og bara, já, þú mátt aldrei fá hana leik. Ég var 12 ára, segi 2002. Já, ok. Þannig að, þú veist. Ég var 12 ára að kaupa leik sem var bannaður innan... Ég var að komast að einhverju sem kom út. Ég var að komast að... Það var víst hvað þetta sem byrjaði þessa rúmura þetta væri gett óbættisvöldu leikur. Já, til þess að fá meira coverage, eða ekki? Publicity. Já, og það virkaði, það svín virkaði. Media stunt. Svo mikið. Já. Herri, ég ætla að búa mig til cocktail, ég kemur þetta smá. Næsta sem ég var með var hérna... social media er að eyðileggja hvernig við tölum saman. Já. Ups. Það var svona eitthvað sem maður ætti að vera með og á móti, þú veist. Ég ætla að segja að það er búið að advance á hann við það hvernig við tölum saman, þú veist, að tala gegnum social media, er hann að tala bara tungumálið sjálft sig að hrynja í sundur og... Það er bara samskipti milli fólks. Samskipti? Þau eru að breytast, þau eru kannski ekki að eyðileggjast, þau eru að þróast, sko. Já, algjörlega. Ég bara það sé góð átt að slæma var. Það er alltaf það. Herri, BRB. En sko, þú veist, já, kannski ekki hvernig sko, fólk er að tala saman endilega, sko. En þú veist, ekki svona vina á milli, en kannski meira, þú veist, þessi heift sem á sér stað og dómstótt götunur og allt það. Já. Það leggjum ekki alveg strax að stafs. Með þetta þá síkæs. Hann er komin aftur, þú veist það. Já. Nei, getur þetta. Ekki gera það. Ok. Herru, ég bara að gera það. Maður fara núna á stað. Já. Ekki, benni reyna, fara bara. Fine, go then. Leave now and never come back. Hvað gerum við þessar hörpuskeljar hérna?
veit ekki það. Ég fann smá sandi, við erum 13 stykki. Ok. Benni góður að halda þessu umræðu gangandi, greinilega. Við erum bara eitthvað svona, let's go in, Við erum að býja Þetta er sko, ég, já. Erum við að býja til þessu topiki? Nei, ég veit ekki. Fuck. Hvað var topikið? Það er samskipti. Oh my god. Já, hafa breytt hvernig við tölum saman. Hvernig þá, þú veist? Það er nefnilega góð, það er það sem ég er að velta fyrir mér. Já, Þegar þú veist, en sko, því ég segi, sko, social media hefur kannski neitt rosalega mikið að gera. Það er meira internetið. Já. Vegna þess að þú veist, Social media er bara svo bombardaði með öllum upplýsingum, fréttum og ég veit ekki, mér finnst það bara að vera pirrar ef ég skóla ekki fyrir Facebook eða þegar maður reddit og sé svona ok, gamalt fólk á ekki að vera á internetinu, sorry. þú bara fórst þangað. Nei, ok, þetta er ljótt að segja. Þá er þetta að spyrja eitthvað hversu gamalt, þá er þetta að tala um 360 ára. Já, ég Svona, skil. Yes. Segir sér sjálf. Nei, það er bara sumir sem eru ekki, þú veist, hæfir. Nei, ég veit hvað átt við þar. Ég var að sjá review, En þeir ég var að sjá Google review á veitingastað, það sem einhver eldri notandi gaf veitingastaðnum eina stjörnu, I have never been to this restaurant. It looks bad. Eitthvað svona. Nei, bara I've never been there og gaf eina stjörnu. Þú þyrftir að taka svona internetpróf. Þetta er bara svona, já, það próf á netið. Það er svona eins og að fá bílpróf. Það er bara svona internetpróf. Ég muniði, þegar internetið var komið fyrst, þá var svona alltaf hann að propaganda, þú veist, passaðu ekki trúa hverju sem er, þú veist, það getur verið vondur maður sem er á netinu og mann var kært allt eitthvað, að ekki treysta öllu sem þú sér á netinu og það er ekki allir góður á netinu, þú veist, ekki gefa persónu upplýsingar og eitthvað svona. Gamla fólki finn þetta ekkert. Nei, það er rétt. Nei, en líka sko, svo kom social media og þeir eru basically að segja láttu okkur fá allt um þig. Þú veist, segðu okkur allt segðu okkur allt um þig. Er þið ekki fucking vogaðir? Það er hákallinn að geta kattsjörna. Já, þú veist, all þessi prinsipúl sem okkur var kent, bara þú veist, ekki setja neinar upplýsingar á netið sem þú vilt ekki að fara á netið því að internetið er að eilífu. Var einhver að henda plastikúk á húfið? Já, ég professional að henda mér Íta óvart að kú. Já. Jep. En þú veist, já, ég held að með social media kannski, þú veist, breytir því ekki hvernig við tölum saman per se. Þú veist, það er miklu meiri, þú veist, miklu meiri svona fake news og allt þetta dótari, þú veist, svona conspiracy theories fá allt í nú ógeðslega mikið vægi sem þau höfðu aldrei áður. Já. Þú veist, þannig að svona, þú veist, hvernig fólk tala saman í kommentakerfum er náttúrulega bara grillað, sko. Það er bara nýr heimur. En þú veist, hvernig vinir tala saman er náttúrulega algjör snill, þú veist, að hafa Discord og allt þetta dótari, sko. Bara þvílík himnasending eins og til dæmis bara fyrir COVID og þetta. Bara bjargaði geðheilsu svo margra. Þú serði eins og Hvernig hérna pikkaður upp vegg, Óli? Ég enda bara í mögsi. Nei, ekki. Takk hann hérna. Takk hann hérna. Hey. Einar var gamall maður. Hér er þetta námið í björn. Gerði það. Já, ég ætlaði að ná mér í ég ætlaði að gera mér Dark and Stormy en kærasti mín ákvað að nú væri frábær tími til að þrífa klakavélina. Tekinn. Já, klaka. Ég fekk mér frekar bjór. Sem ég átti, víst. Ég veist ekki að eitt bjór. Ok, þú mátt taka niður, Óli. Ég held að það sé ekki að þetta remúa. Það eru þessu. Sjá. Það snýður á gott í þessu. Hvernig tekur þú burt svona, gólf, segirðu?
Það er ekki hægt. Það er ekki hægt. Well, shit. Óli, þú fær Óla til að koma til þín að lemja það. Já, þú upptalar við hákallin hann og nagar það fyrir þig. Óli, máttu Hvað er bara Óli taka með? af fyrir mig. Já, hann fór segja sér bjóð. Svo. Já, maður það bara X-i. Ok. Cool. Ég bara náði mér í X-i. Okay. Máttu þetta að taka vekkir sem snýða hann öður til það. Which one is that? Já, þessi, já, ég sé. Let's see it. Thank you. Varstu með eitthvað fleiri topic eða? Ó, já. Sjá. Ég er bara með hérna. Ok, þetta var rosa mikið skrifað bara svona upp úr hausnum, þannig að ég er með hérna Artificial Intelligence is scary. Já. Já. Það var í rauninni bara eitt af þessu. Bara, þetta er scary. Sko, þetta er nefnilega sko, hérna, hún er það, en sko ekki vegna þess per se Artificial Intelligence er scary, heldur vegna þess að hérna, þeir sem er að búa til Artificial Intelligence, þeir sem er að skrifa það, hvað eru þeir að pæla? Já. Þú veist, þessi human error þegar kemur að Artificial Intelligence, eins og gæjar, þú veist, þessi sem er að þróa, killer bots og svoleiðis. Ok, það er bílun að vera með að fá ekki robot að tengda með byssur. Það er bara, þú veist, þannig að Terminator veit ekki það. Sko. Það er náttúrulega sko hérna, það er einn vinkill í Ætti að vera rauninni. Geneva Convention að það ætti ekki að vera leifilegt. Það er einn vinkill á þessu sem er það mjög mikið af þessum, þú veist, robotics fyrirtækjum. Þau fá funding aðalega í gegnum military contracts. Já, sko ekki bara þeir, þetta er líka sko bíómyndir og Já. til dæmis bíómyndir, hérna bandaríska bíómyndir sem að þurfa að nota hérna þotur eða bara, þú veist, Humvees eða skriðdreka eða föt eða whatever. Ef þú spilar hérna ameríska herinn í ákvæðu ljósi í bíómyndinni, þeir munu líta vel út í þessari bíómynd, þá láta þeir fá allt sem þú vilt. Já. Free propaganda. Já, þetta er bara propagandamaskín, sko. Þetta er ekkert annað. 100%. Wow, sjáðu, tunnurnar sem eru á leiðinni. Já, vá. Þetta höll. Big money cash. Big money, no whammies. Þetta er fyrstu kemur, fyrstu fær hérna. Já, þetta er rosa mikið þannig. Það er cracked throat. Sjá, út með... Já, ok. Þú erum bara að stekka hann hérna staðsögurum. Sko, já. Stekka bátun okkar. Já. Þið getið farið að gera ykkur herbyggi, við Einar fórum í það. Bara þú veist alltaf að vinna. Prioritize. Svona... En já, ég var, já, þú veist, það var bara Artificial Intelligence sem var hérna eitt af þessu. Já, hérna, banna ætti vatn í flöskum seldar í búðum Ísland. What? Nei, ekkert endilega. Nei, þetta er ekki, þú veist, ég er ekki að segja að það sé skoðunin, ég er að segja, þú veist, það er... Nei, það er mín skoðun að það ætti ekkert endilega að vera út af því að, þú veist, það er ekki endilega gefið að þú fær vatn hvað sem er og þú getur fyllt af vatn hvað sem er. Það er svo sem rétt. Sjá... Er það, þú veist? Þegar þú ert, ok, segjum að það sé slís, eitthvað slís gerist, rúta fer út af eða eitthvað. Þú ert ekkert að fara inn á klósett á N1 og fylla á 1000 vassflöskur. Það er betur bara að vera tilbúin með vassflöskur.
Svona. Ég að deyja hérna. En sko, ég veit ekki, er það sem þið gerur svona veik rök fyrir því að við ættum að hætta að nota plast? Þú veist, þetta er bara, þetta er svona, ef það kemur extreme situation þar sem að það fer rúta út af veginum, þá verða að vera til vassflöskur í öllum N1 verslunum. Æ, ég veit ekki, Það er einustu N1 verslun. Þetta eru almannavarnir. Akkur ætti þá ekki banna að, gos í plasti og annað. Ég kýs kók í dós. Vel sem kók. Það er alltaf, já, nefnum. Og mér finnst það eiginlega bara best. Það er margir sem vilja kók í gleri, það er reyndar alveg... Ég bara hef ekki séð kók í gleri svo lengi. Það er þetta sammála. Mér finnst eins og það hafi bara horfið af yfir bara jarðar. Ég eftir handlegsbrotin eftir rúðuslið. Hérna það er vatn. Já. Hey. Herðu, það má ekki gleyma að, það þarf að gefa vatn. Það er ekkert grín, handlegsbrotin eftir rúðuslið, svo þú ert einhvers staðar út á landi. Vatn alveg hjálpar, má ekki... Þú ert með svo vökva forða og fylla á hann er mikilvægt. Ég veit ekki, ég held að setja bara með vasspropaganda, sko. En ég meina, þú veist, þú getur líka bara verið með það í fernu, sko, en hérna... Einmitt. Þú fara út í búð og komið vassferðin. Já. Alltaf mjög weird. Já, ég meina, þú veist, við erum farin að drekka úr ferðnum með papparörir, þannig að, þú veist, these are trying times. Mikið rétt. Trying times. Þurfum við að finna okkur hérna svona reusable... Þetta er glötuð eyja. Já, þetta er eyja. Ég tók ekki svona eftir ef við vorum að eyju. Með það insignificant. Hérna er þetta högg þetta niður. Það er fullt af skrappina. Við þurfum það. Til það. Hvað er það? Það er þetta högg hvernig mangotré. Við þurfum líka á vines. Ok. Það mangotré. Við eru... Skal taka. Við erum alltaf með... Nó, það er hægt að kaupa gleri. Félag okkar... Já. Jæja. Við trúum til og sigga. Snildir, við komum með þannig að Advanced Purifier. Það er ekki ekki. Jep. Ég var eftir það. En þú segja okkur hvað það meira pláss. Ég skil ekki að hverju viljum Air Purifier þegar við erum, þú veist. Ég var ekki að segja Air Purifier. Ég að tala inn í leiknum. Við vorum að fá Advanced Purifier. Herru, ég draf máinn. Nice. Við fjæðarir. Nice. Hvað er þetta fjær? Ekki mér. Ég setja hérna í... Hvað er þetta? Er þetta Advanced Purifier? Já. Basically tekur glasið þitt og tekur úr bláa gæjanum. Við getum fengið okkur Kenny hérna. Það er bara fullt af vassflöskum. Og bara dundrar þessu bara í þig? Já. Bá. Paintbrush. Hammer. Hammer. Yes, það er akkurat það sem ég langaði. Og mellar á. Ok. Ég rauðs þá að, sko. Það er svo mikið af svona cosmetic hlutum sem er hægt að gera. Já. Eins og svona. String light sets the mood. Ég veit ekki hvort það virkar samt á, þú veist, nighttime. Herru, eigum við að drepa hákallin áttur? Já. Gerum það, hvar er hann? Where is it? Hann er það? Hann er þarna. Hann er hér. Sér, er það að koma? Bend á hann. Er það að koma? Ég nátt þessar. Það er næst. Ég held að ég hef ekki náð neitt. Ekki fara á langt, stakar. Aftur þessar. Þrísvar. Ég náði þrísvar. Heyrðu, spjóðum mitt brotnaði. Alltaf, við erum með þetta í óli.
Það er annars bröð spáð á dippi. Spaka. Fuck. Ná, þeir ég svar. Nice. Gjör aftur. Það var í þig. Pilló. Hitta. Já, ekki Dodsa. nóg, Tvisvar. Hérna. Við rettum þessu. Það fyrir mig. Nei, nice. Það er það. Atna á hann. Þú pekar hann. Amen. Hann er döður. Kika. Vel done. Það er einmitt svolítið sem ég ætla að elda hann. Hehehe. Þú var ekki að elda eitthvað. Ég bara hendum fullt á. Ég bara setja síðan alltaf í kisturnar. Ég er búinn. And wrong in the rain. Hvað? Það er svona hljóð. Það geti að vera svona hljóð. Okkar vantar ekki fleiri steina í bili. Nei. Það er svona 60. Já. Nei, og gott að metal. Já, það er hellingur af skrappi hérna og Ég held að metalor. hákallinn er nokkuð eitraður. Þú þarft að leyfa honum að brotna niður. Herra, ég vil leggja stað, ok. Jú. Ha? Herri, Hey. Ég er að finna fullt af brota á Já, það er ógeðslega mikið að dóti hérna niðri á botni. Hún er fann hinge, næs. Þú ert svo Unhinged. unhinged, Óli. Yeah. Pissa á hann. Svo var einhver hugmynd með að taka live Photoshop. Það var eitthvað sem að koma upp. Við þurftum eiginlega að fá chatti til að ákveða hvað við ættum að photoshopa. Herri, ég held að þú þarft að kíkja fyrst á memes. Eru komin memes? Eru komin í memes? Það eru memes. Oh Ég gleymi my alltaf God. að kíkja á það. Já, ég líka. Já. Það sé á. Metal ore. Næs. Og hvað er líka koppar? Kopar. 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 Já, ertu það, ok. Kopar. Kopar. Já, hérna, mástu, við gerðum þetta bara þannig að þú sérar, eða einn af ykkur sérar og við bara fylgist með því þannig. Skjánum með það. Já, eða bara sérar í rauninni Discord. Það var auðveldast. Ok. Hvað? Það er bara ein mynd hérna, þannig að ég skal séra Discord, hvernig ég er. Bara sér skrín. Og Það er ekki yes. myndið að Já. vera í fokka með hann. Og svo... Já, en ég skipti yfir, sko. Já, næs. Ég kann ekki að séra Discord. Við tökum það fram að Einar er tölvuna. Já, þú þarft að opna... Ok, ég sé ekki þetta. Já, ég er með gameplay. Ok, display capture, hérna er þetta. Ok. Ekki window capture. Jó, ég myndi bara að Nei, opna nei, Discord á webnum aftur og séra því. Þeim er að boomera hérna í friði. Window capture. Yey, Discord þannig að það. Já, komin hákall aftur. Svona. Sko. Oh my god, þetta er ekki sko. Sjá. Ég held að green screenið sé að gera eitthvað. What the hell? Það er glorious. Hérna. Svona. Fuck. Ertu að senda mér þetta í NDE eða? OBS. Já, þannig, þú ætlar að gera þetta þannig, já, ok. Og ég held að það var það. Hvað varst þú að tala? Síkas. Hvað meinar? Geggjað. Það er reglulega hægt að nota þetta sem sönnun og geggjaðir einhvern veginn setna í einhverju máli, sko. Vá, vel gert. Ok, þetta var mjög gott.
Heyrðu, Núna fara á staði. já, ok, sko, hvað vantar okkur mikið til þess að geta byggt antenna á dót? Ég hef tjekkað því, svo. Það er svona milestoneið sem við þurfum eiginlega að ná. Við þurfum circuit board og hinge. Sko, við erum með hinge. Circuit board, þá þurfum við, já, þá þurfum við bara copper ingot. Og vængú. Við eigum eitt svo leiðis. Sko, vængú. Ég held að ég sé líka með það í inventorinu mínu. Sjá, já, ég er actually með. Ég var að setja það hérna. Cool. Ja. Sko, við þurfum að fá antenna af því að það er svona the story í þessum leik. Ég ætla að gera room. Nei, þarf. Hvað er það? Við þurfum eiginlega að leggja stað. Við erum aldrei búin með allt þetta. Já, við erum fannlega stað. Ok. Herri, koma ljós? Nei, ok, það kom ekki ljós. Jú, tæknilega séð, en þetta er svona... moodlighting. Þetta er moodlighting. Frekar en eitthvað annað. Herði, já. Nei, ég er ekki enginn hætt. Já. Ég held að það ætti að vera tónlist í þessum leik. Hún kemur, þetta er svona eins og Minecraft. Já, hún bara kemur og fer. Já, ég er með time between music tracks. None. Ég skil. Ég þessi actually stilt það. Er eitthvað með dót til að byggja? Hvað vantar þig? The fuck? Byggja svona, þú veist, bara línu hérna viðbútt. Bara að stakka bátunum einn. Já. Það meina, hvar? Þú veist, hamar, hérna bara. Þarna, já. Ég skal ræta þig. Ég ætti held ég vera með eitthvað. Þeir eru að búa mig til hamar. Bara hérna við, eða, þú veist. Já, bara hérna áfram, mitt. Svona, þá er ég búið með allt. Ég var með nóg fyrir 2. Hvað? Þetta var nóg. Er Óli sérst svona campaign progressorinn okkar? Já. Já, kannski smá. Ég fíla það. Það var ykkur að gera það. Já. Er það ekki búið fleka sem marar ekki í hálfu kafi? Við getum allir verið á annari hæð. Yay. True. Það er ein lausn. Herðu. Ættu við að vera með pappabrandara þarna? Ertu með pappabrandara? Já, hendu í það. Ég er til í að heyra pappa. Góði meit, góðan. Sko, hann Bjarni, hann suggestaði hérna líka 5 brandarahotnið og ég hugsaði, já, við getum alveg verið með Bjarnahotnið bara. Já. Þú veist, Þú veist, við getum ekki eftir þetta sem keppni. Nei, þú veist, ef þetta er keppni orðarúst, en ég sé, það er eiga þarna. Sko, hvað er þetta? Vorum við ekki á þessari eigi áðan? Þetta hún? Mér finnst þess að við erum að fara tilbaka, sko. Já, fuck it, bara. Förum bara þá með vindinum. Það er verið að taka, já, ok. What the fuck? Hákallinu var að taka Oh my god. Hann er það. Ok, ég var alltaf mikið að drasli. Fuck. Ég held ég að mist circuit board. Út í vatni. Ha? How dare you? You Ég son hefði of a fyllt bitch. inventory. En það er spurning, sko, hvort ættum við að hafa einhver svona reglur í því? Það ætlum við spannað að hlæja. Já, ef þú hlærið þá dettur út. Ég fekk svo tiny jager, sko. Við getum tekið hérna, við getum tekið bara, þetta er keppni milli mín, Einars og Óla Ok. og sá sem endist lengst án þess að hlæja, hann Já, sko, vinnur. er þetta ekki bara hérna Breaking News Network reglurnar? Ef þú Jú, hlærð það er bara eða mínustig. brosir, þá farið mínustig. Jú, til ég. Ok. Æ, fokk, ég byrjaði að brosa nú þegar, Ég sko. byrjaði að Svona, ó nei. Já, hendu í. Sko, veitir, ég þarf að vera með ykkur í Discord-vélinni, sko. Hérna nefnilega. Ok. Sjá, þetta er bara... Í Discord-vélinni. Já, í Discord-vélinni.
Hvað þýðir Nei, það? Discord-maskinn. Ég þarf að sjá okkur á Discord svo ég fá okkur hérna Já, lives. þetta þú að halda utan stíin sem sagt. Já, ég skal hérna Hendu í eitthvað svona Google Sheets-skjal, þá get ég verið með að live hérna það sem þú uppfærir. sko, ég þarf nefnilega, þetta er mjög flókið setup því ég þarf að vera með ykkur, ég þarf að vera með leikinn, ég þarf að vera með það sem ég er að lesa og ég þarf að halda utan stíin sá tíma. Þetta er miklu meira setup heldur en ég bjóst við. Sjá, Herri, ég skal bara halda utan stíin og hérna, og svo fá þið að vita þið eftir á. já, ég fíla það. Það er fínt. Já, viljum við ekki sína þau live? Nei, Ok. ég heldum Við gerum það næst, við við gerum það- blind stigakeppni. Já, við gerum það bara næst, þú veist að Já. við höfum þetta preppað næst. Það er ekki alveg beint hérna prepped at the moment. Það er ekki stig. Þú byrjar í nulli og fær bara mínustig. Já, Okay. Þannig að fær mínustig fyrir hvert bros eða laugh. sko, ok, þannig að ég mun ekki hreyfa mig í bili. Já. Ég er ekki með á þér, þannig að ok. Nei. Herðu, og þetta verða vondir brandar, bara svo þið vitið það. Þetta verður mjög sársökafullt. Ó, guð. Ég Ekki neitt. er mjög ekki preppaði fyrir þetta. Nei, ekki Nei. andlega preppaðar heldur. Nei, Herðu, þá, veistu hvað sólpallinu sagði við hinn sólpallin? okki byrjaði að brosa. Það er eitthvað. Ó, ég vildi við varum svalir. Ok, hvað Fuck. fengum við bara Allir fengum mínustig þarna, sko. Já. Við erum bara, Já, þú veist, að því við erum ekki búin að heyra mikið af þeim að þá svona erum við óviðbúnir. Þetta mun batna. Ok, Ekki. give it to us. Moment. Já. 3, 2, 1. Vissið þú að Dracula átti lítinn bróður sem var grænmetis þetta? Hann héti Rúkóla. Ég veit ekki hvað Rúkóla er, okkur er ég að læra. Rúkula er svona kál. Ok. Ég átt pælt í því að hérna pabbi minn, hann samdi aldrei ljóð blóm eða tré eða gras eða neitt verandi garðyrkjumaður. Goddammit. Þessi tók smá tíma bara að kíkja inn. Ok, ég koni mínus hvað? 3, Ó. 2, hvað er búin að segja marga? Þetta er, Ég herruðu, vitið þið hvernig Við séum allir að byrja mikið sko. herruðu, senn Vanda, vitið þið hvernig rip, rap og röp eru til? Með andardrætti. David er þetta alltaf þessu. I can't. Ó, nei. Ok, senn. Og senn hvað heitir leður ekki sem flýra heiman? Það er strókleður. Má ekki brosa. Nei, Nei. er búin að brosa, er búin að tapa. Shit, þetta er erfitt. Eða ekki? Þetta er bara ógæðslega erfitt. Ok. Hákall. Ég er ekki með spjót. Samstæðsmaður okkar sem er mikill hestamaður. Hann fekk sér nýjan hest daginn sem er á strikt svona veganfæði sem ég skrítið, en hann kallar hann sérst brokkoli. Þessi góður. Fuck. Ég gerði mistökin að horfa á andlitið á glottið á honum Bjarna. Oh, fuck. Ok. Já, byrju. Herðu, hvað kallið sel sem elskar sinneb? Það er Céline Dion. Þú veist að finna ég sagði þér þennan. Já. Ég vissi hann væri að fara að koma. Anskotin hafið það. Það oft hjálpar ekki neitt. Nei, alls ekki. Ég vissi hvað væri að fara að koma, en ég þurfti eiginlega bara að reyna að undirbúa mig. Shit. Anskotans. Ok. Herðu, ég var að fá mér að borða það í deg.
Heyrðu, við erum konum með antenna. Ég held að antenna virki betur þegar maður ofar. By the way. Þannig ég held að það sé sko antennaði sjálf. Já, þetta bara receiverinn. Já, ég skilji. Held ég. Ok. Jú, ég held að það sé rétt, sko. Herðu, batteri fyrir það, ég ætla bara að býja með stinga við. Vitið þið hver eru minnstar líkur á því að vera stungin? Það er á ættarmóti því allir eru skyldir. Jesus Christ. Óli er bara að mjúta sig. Ég galt. Þessi leðspinni svona upp á mig. Já. Þetta gæti verið erfiðasti leikur sem við höfum nokkuð tíma tekið. Herðu, það var fréttanum daginn. Það var grein stelpu sem hvarf. Þetta var svona nýjara stelpa sem hvarf og það var bara ótrúlega fór mikil tími að leita henni og svo loksins komast þér aðeins hvað hafði gerst og það hafði hann svona prófað hrukkukrem sem gerði hana 10 árum yngri. Hvað var hann að sæði eða hvað var það? Nei, hún var 9 ára, prófaði hrukkukrem sem gerði hana 10 árum yngri. Var það ósýnileg eða? Ég skil ekki, þetta er stúpid ég er. Ok. Svo ákvaði ég að selja reyksöðunum minn daginn, hún safnaði bara ryki. Ok, hvað er búin að segja marga brandar á þetta? Ég veit það var mínustig. Herðu, sjá, það eru nokkur eftir. Já, einn eftir hérna sem að, sjá. Það er félagi minn vinnur á Húðakinn og hann er mikið að taka, vaksíni fyrir klamydi og alls svona svoleiðis og hann fekk starfstitilinn hlandkönnur. Þetta á ekki að vera svo fyndið. Ok, ég ætla ekki að hlæða þesta. Ok, þessi er sennilega með þeim heimskulegri. Af hverju eru aldrei öll dýrin í húsdýragarðinum böðuð á sama degi? Þegar fólk nennir ekki bara að skoða hreindýr. Það er mjög stúpid. Shit, maður. Heyrðu, það er gæi hérna við hliðina á okkur. Ég stekki hann. Nice. Það var ekkert af ótilvílun, sko. Ótilvílun? Nei, svo. Niður í bæ, muni eftir gömlu kömrunum sem að voru með snúningshurðinu og maður þurfti alltaf að rukka, það var alltaf rukkað inn, burgar 100 kall eða eitthvað svoleiðis til að geta fengið að míga í þeim. Muni eftir þessu, veitu hvað voru kallaðar? Nei. Hlandrukkarar. Áhugavert. En vissu að gúrkur eru góðar fyrir minnið? Nei. Vinur minn fekk einu upp í raskatið og hann gleymdi því aldrei. Þessi var einn af þeim verstu. Bara, þú veist, ekki svona lélegustu. Þetta var bara svona, þetta á ekki að vera fyndið. Þetta er ekki fyndir. Ekki hlæja. Guði minn hamatur. Okay. Þetta var mjög hörð keppni. Já, hvernig voru stigin? Sko, ef ég taldi þetta rétt hérna. Ég vil fá endurtalningu. Já, það er ekki hægt. Það er hægt á voddinu. Já, akkurat. Welcome to the game where the points don't matter and nothing counts. Aha. Sjá, hvað er þetta? Og mér sýnist, ef þetta var rétt hérna, þá var þetta svona og... Ég er mjög spenntur. Hvar haldið að þið hafi rangast okkar?
Síðasta, og það ég hlóða hverjum einasta. Ég held að Ég held ég sé annarkort í fyrsta öðru. Já, ég veit ekki hversu mikið hann Óli náði að resista, en ég held að ég náði að resista svona 1 eða 2. Já. Já, ég var nú líka frekar gjöfull á okkur, sko. Já. Mér sýnist það að vera þetta var nefnilega, sko, Einar var með 11, Óli var með 10 og Benni með 9. Ég held alltaf að þurrkarinn var að minnka föti mín. Það var víst ískápurinn allan tíman. Nei. Erum við of accustomed to bad jokes núna og það er bara... Já. Ég hef komið með svona, svona sigg. Já, svona hlátursigg. Hlátursiggi. Nei, ég var bara... Ég var ekki alveg að kveikja á honum, ég bara svona fyrst var ég eitthvað svona... Nei, actually, ég veit ekki ennþá hvað þetta þýðir. I haven't got it. Hva? Dammit, ég reyndi að stýra okkur í áttina að þessari eyju en við fórum bara beint fram hjá henni. Snarbeja. Sjáum hvað það virkar. Æ, eiginlega ekki. Æ, fuck it. Förum fram hjá. Er það með eitthvað plast? Já, byrju, það var að vera fullt, held ég. Ekki nema að sé, nei, ok, það er ég er með hérna. Skulle henda á jöruna bara. Firewood rack, það er actually sniðut. Já, ég er með. Já, tók það, ok, cool. Herri, ég þarf að geta. Nice. Spurning að fara að veiða bara. Held ég það nú komast að... Nei, byrju, ég held ég akkurat nú. Þessu. Svona... Herri, já, hérna eru... Ég með alveg 16 skraps hérna. Já, við þurfum held ég að setja... Við þurfum búið til pláss fyrir antenna. Já, stór. Það þarf að vera, þú veist... Já, nei, það eru svo 3, það var hátt uppi og í hotnunum. Já, ok. Eða svona langt frá okkur öðrum. Þurfum í rauninni að hérna... Þú veist, byggja kannski 1 út hér, það er hérna góða staðir. Úps. Svo hérna uppi, og svo frá þess. Þurfum bara hellinga af wood, eða planks. Engir eiga Það er nálægt. fjör. Jú, eiga þarna. Hvernig, getum við núna bara að nota axi til að höggva tré eða? Já. Cool. Basically, já. Bara lengra til hægri. Það er ekki alltaf herri. Já. Já, en hana. Já, nálega. Hvað sem, varstu búið með umræðu punktana? Maður sjá. Þannig kom eitthvað. Battery required. Já, ég er með batteri. Eitt sem var kannski svolítið svona Client. pæling bara er sem sagt það er svona hægt og rólega farið að koma uppfinningar sem að í rauninni augmenta hvað humans eru. Heyrðu, er hann að borða fucking... Nei! Faggot. Svona... Muna, repera. Já, ég var það. Ég er enda held að ég hef klárað wood fyrir það. Fuck. Hérna... Ahoi! Glæd mættir eftir. Sko. Ahoi. Ég var með hérna pælingu Vista sem var matarakeppni. basically, það er komin fleiri og fleiri vörur sem er það að þú getur í rauninni bætt eitthvað við sjálfæði, til dæmis það er hérna þá að vera farið að hægt að þú getur, það var eitthvað á CES núna sem var hérna, þú átt að geta sett inn svona chip í auga á þér til þess að vera með svona basically heads up display. Lord. Þannig að- Auglýsingar. Ég hugsa bara auglýsingar, fólk mun tróða auglýsingum í það. Já, nákvæmlega. Já, bátti. En þá var pælingin sem sagt, úps, ég drakk saltwater, það er ekki gott.
Nei, það mjög slæmt. Það rétt hjá þér. Svona já, þannig að pælingin var basically ef að ykkur boðið einhvers konar svona augmentation. Hvað? Hvað að gera? What's you gonna do about it? Er það grínast? Af því að ég drakk saltwater þá get ég ekki fengið benefits af freshwater. Nei, já, ég að horfa rangan gæja. I am starving, not... Í 99%. Raft að taka... Ég þarf að ríkst eftir raft, held ég. Nú? Já, ég í 99. Já. Þú búin að lækka gæðin og eitthvað tótt. Herru, eigum við ekkert til þess að borða? Is there no fish? Það sveppir hann, verið góðis. Þú maður að borða þá beint? Já, ok. Nice. Við myndi elda á fyrst. Á. Nei, ég get það ekki. Benni. Á, hvað er ég að fara að hallucinata? Sveppi, nei, ég hef oft ekki sveppi. Hver er ekki svepp? Já, en það er svona ákveðri sveppir sem að fólk getur fengið aukaverkanir af. Nú seppa súpa? Já, aukaverkun verða sattur. Hræðilega aukaverkun. Er það ekki, er það aukaverkun? Er það ekki svona aðalverkun? Það er bara verkun. Nei, aðalverkunin er fiber. Er það aðalverkunin af, þú veist, er það ástæðan fyrir því að maður eigi að fá sér sveppi, er það fætur? Heit ástæðan? Ég veit ekki, ég finnst bara sko. smjörsteikti sveppir eru bara juicy as fuck. Ó, svo gott. Ó, svo gott. So good. Sjá. Þegar ég þurfum að kafa. Ég var að drepa hákaðinn aftur. Já, held það. Það er þetta ekki búin að taka mig í smá stund. Vindáttir breytist núna og fór allir viðurinn í aðra átt. Fór viðurinn aðra átt? Nei, hvað? Nei, það er við að hreyfast. Við erum bara hreyfast aldrei. Ég er að pikka upp fullt af skrapp. Á! Ok, færum ég hann. Hvað er að nefna hákallinn? Hvað heitir hákallinn? Karen. Það er... Brunir. Já. Það er alveg strong contender. Ég var bara að stinga þig byrni. Ég var næst búin að gera það bara eftir dad joke nr. 2, sko. Hvað, byrju? Hvað er hann? Hvað er hann? Hvað fór hann ekki? Ég held að hann sé Það er líka örugglega heiður. fastur í einhverju svona... Ó, nei. Heyrðu, bara mænið Hey. things. Hvað er hann? Ó, hérna. Sæll. Karen, eða sæl Karen. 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 Herru, þurfu ekki að rígrúpa? Jú. Hvað er kallkins útgáfan af Karen? Var það ekki Clay... Kristján. Heyrðu, Takk. þetta er Kristján Einar. Ég heita Kristján Einars. Já. Specifically Er- hann. Ertu að segja mér það sérstaklega að þetta sé Kristján? Ég er að segja að hákallinn sé Kristján. Ok. Kristján í Game 2. Þannig að þetta er Kristján Benni. Kristján Benni. Ég var að segja þér, þetta er Kristján Benni. Já, ok. Hvað ert þú með til að mæna? Er ég með Iron Pick? Það Þú hlýtur að veist vera. Iron hérna dot. Iron. Erum við ekki bara að færa okkur eða? Við erum eiginlega búin að ná allu. Já, eiginlega. Eru hvað triksu að veiða? Það sko mér að síu. Hvað er þetta, Benni? Hvað? Nei, triksaði við þú bara... Ég held að þetta væri storage Bara stótt. Ég held að þetta væri storage small stótt en þetta væri það ekki. Þetta er bara decoration.
Þetta er auðvelt. Það er ekki svo horfa, þú getur bara að fara að gera eitthvað annað. Það veit það. Það er meira svo að setja þetta dólar í senast. Við þurfum batteri til þess að geta rönnað þetta. Þú getur ekki veitt með orð. Það er rétt. Ég get það gert svona. Ég var að humma upp í vinnu daginn og og heyri allt í einu bara svona út undan mér og ekkert eitthvað að pæla í og Bjarni hallar sig upp á mér og svona ertu með Way of Kings á heilanum? Eftir Powerpaladin já skotin hafið það þetta veit gæina sem að þurfti að hlusta á þessi lög 1.000.000 sinnum. Ertu komið leið á þín eigin lög? Sjálfsögur komið leið á mínum. Alveg bara getið ekki ímyndað eitthvað hversu oft ég þurfti að hlusta á þessi lög þegar við vorum að búið til plötuna sko. Hvernig gengur salan? Fyrstu að vita hvað margar? Nei, ég hef ekki umhundið það. Ég veit sem sagt, einu sem ég veit er að við vorum í 77. seti í einhverju viku í Þýskalandi. Við fórum í fyrsta seti á Amazon í Japan, sem sagt undir heavy metal sem sagt kategoríunni. Og svo vorum við mest selda platan í Japan, skilst mér samkvæmt einhverju lista í þungarokki. Nice. Þú átt einhverja japanska fans? Já, virðist vera. Nippon fans. Nippon fansa. Það var ég hendi eitt mím handa strákunum í Game 10 daginn sem var svona sem var síðan kallað þvílíka weeb mýmið af Tryggva. Já, það. Já. Herru, það kom spurning, Simmi. Ein spurning, af hverju gerir þið ekki svona Y eða svona eða U-shape til að skafa upp shit úr sjónum út af því að við erum ekki á klárir. Við erum ekki. We are not smart people. Ég meina það er alveg góð. This is smart. We should probably do this. Málið er að helvitis kattsertin kosta ógeðslega mikið. Já, reyndar. This is true. Jú. Halt þú þín megin. Mikið er eins og okkur. Já. Þú varst ekki á föstudaginn upp í vinnu, Bjarni, er það? Nei, jú, ég var upp í vinnu. Finnst þið svo að það ekki verið með okkur í mathöllinni? Jú, ég satt í hliðina þér. Já, það er rétt. Jú, ég manna það núna. Vandræðilegt. Ég tek aldrei eftir Bjarna maður. Nei, ég ger ekki heldur. Hann er svo, það fer svo lítið fyrir honum. Já, reyndar ég og Bjarni erum í smitgátt. Jú. Já. Við erum alltaf í smitgátt. Við erum í smitgátt því að við vorum í ræktina á þriðjudaginn og það var einhver sem er þetta af því að einhver var smitaður þar eða smitaðast hann eitthvað skömmu eftir? Ég held að einhver hafi verið, ég veit það ekki hreinlega ekki. En þetta þessi nýji Purifier, það þarf ekki neitt við á hann eða náttúrulega. Nei. Hann er bara solar powered. Solar powered. Getum við þá ekki tekið hinna Purifierana niður eða? Jú, við ættum sannlega bara að taka hinna niður og bara jafnvel setja annan svona. Ég raun og verið skipta ekki shapeið mála á bátnum. Við gætum bara búið eina ógeðslega langa línu. Já, true. Tróðið á hann og sem bara Getið dismount það er teknilega þessi optimal way to play. Það við ekki séð þarna hvað heitir hann eftir? Gæinn sem að Let's Game It Out. Let's Game It Out. Já. Það er prammi hana. Sjáu þið í auksín. Við erum að stefna á hann. Ég er búinn að snúa. I have turned the boat. Mjög særður.
og svo eyja beint fyrir framann það þeila. Ég reynda veit ekki hvort við komist í það því að það næstuði bara á mótivindi sko að beygja í það. Já, ok. Við erum hægt rólega að nálgast allavega þannan pramma. Ég vil að veiða aðeins meira hérna. En þetta mjög afslappandi leikur sko, þetta svona Þetta chill leikur. Þetta chill leikur sko, algjörlega. Svo. Sem ég alveg svo sem fyrir sko. Ég mitt var að pæla hérna ef að Einar fyrir alltaf að sofa klukkan 11 þá getum við alveg eins bara haldið áfram að tekja Apex. Ég búinn að heyra þessa uppástungu sko áður af því ég sagði hérna einhvern tíma við Kristján bara eitthvað, já. Það fer ég bara ekki að sofa. Nei, nákvæmlega. Ég var búinn að heyra þetta áður frá Kristjáni af því ég sagði hann mitt að yfirleitt þegar við hættum að stríma þá förum við að spila Apex. Og hann eitthvað, af hverju streymiði því ekki? Já, það svo sem góða punktur. Það út af því að Einar gamall. Fyrirgeðu, mér finnst bara notalegt að fá fullan nætursvefn. Bara þér Hver segir að þú getur ekki gert það? Bara að setja það. Hver fór út á pramman? Ég? Já, það varst þú, ok. Ég bara vona að heldur hákallin drefn ekki. Það var rólegur og þannig. Ég aðeins. Hvað fekk ég? Ég fekk recipe, simple fish stew. Hvað hefur mikið af því? Ég hendi 2 allan dag, bara vett á það. Ég fekk hinge. Ég fekk hinge. Nice. Ertu þá ekki lengur enn hinst? Heilt metal. Hejó. Þetta var slæmt. Þetta annars skemmt sem frá þetta kemur. Nei, það átti ekki takast því. Því miður. The joke police is here, Einar. Taka þetta bara, smetla þessu. Svo spurningum mitt, þú veist, erum við að fara að halda áfram með þannig leik í næstu viku af því að við erum sennilega ekki að fara að ná að finna neitt með við það að við erum ekki ennþá komnir með antenna upp. Nei, ég bara byrja alltaf þig, Biggi. Ég búinn að gera það sjálfur. Ég gekk upp í hægt. Nei, ég þar priority building í gangi. Sem þitt eigið heimili. Of course. Ég að við að fiska svo við dreifumst ekki hungri. Bara setja niður fleiri svona pillars ég var að setja niður. Já, Geta núna byggt. Þetta að setja þá antenna á þetta? Eða þarf það að vera herra? það þarf að vera einum herra. Því herra því betra en, þú veist, einum herra er nóg. Já. Ég mistu þú, hvað er mál núna? Þurfum við að smíða loftið? Já, við erum með þá að smíða loftið. Yes. Dagur 3. En það að spila loftið. Actually, dagur 13. Þú búin að setja upp... Ég setti hérna kalendar. Við erum með Day Survived 13. Nice. Segjum þetta séu fín. Svo þurfum við bara að hitta á þið. Hvernig er það? Getur maður ekkert snúið þessum bát? Þú veist, sigla hana bara... Við erum klest á eigur þannig að hann spinnast í hringi. Já, ok. Við getum það að setja mér held ég. Að fá, þú veist, mótor og fleira. Já. Já, ég skil, ok. Svona aðeins meira late game. Þetta er alltaf því að maður svona, ef maður setur netin á eina hlið og svo allt í henni byrjar maður að sigla í aðra. Hvað var þetta? Hvað? Er þið ekki í sprengingu? Nei. Ég er mega lag, kann ekki. Er þið sprengingu? Já. Ok. Það er eitthvað. Þú byrjar ekki í Breiðholtinu? Nei, ok. Þetta var nú ekki úti, þetta var... Setur ekki bara síðasta antenna hérna upp á? Óli? Já, ég get það. Hvað er þetta stórt? Einn blokk. Já, setur þetta svona. Vá, ég er bara komið sólflýg. Þá plöggum við batterín í gang. Turn on. Requires higher altitude. Okay. Hvað? Requires higher altitude fyrir þá antennas? Já. Ok. Veit það ekki. Já, það er líklega það. Við hérna,
við skulum henda í það bara ég þarf að finna fleiri planka. Ég held þessu konum með okkur þessu matarforða hérna. Það fínt. Mist. Ég kemur að hvað var þetta til að opna journalið? T. T fyrir journal. Make sense. Já, sjálfsögðu. En ekki Radio Tower. 4, 8, 4, 8, 2. Það eitthvað sem við erum að stilla á eða? Já, við setjum það hérna í eitthvað increase number og eitthvað switch number. Hérna ég ætla að gera remove á þetta thing. Hvernig þurfum við bara að fá meira storage. Já, eiginlega. So Þið voru ekki með koppur á hann? Ég veit ekki að koppur umbútt. Við getum okkur það stutt í næstu eyju sem akkurat í vindi. Varum búin alltaf einu? Já, ég held að. Ég meina, ég ekki búinn að stökkva niður neitt að reyna að finna eitthvað, sko. Eyruplis, Guð, ég bara fýta Einars obsession með heimilið sitt. Ég komið með svona smá cozy hotn hérna og eitthvað. Svalir. Við getum bara hægt að setja flekan á kaf. Þú ætlaði að gera krúsjál mistök að byggja þetta á jarðhæðinni. Já. Já. Við gerum bara remove. Við hefum sko 6 metalungar. Yes. Það eitthvað, það ætti að nýtast. You're gonna need a bigger boat. Það að vísu rétt. Eða það sem ég sagði við son minn þegar hann stekkaði. You're gonna need a bigger boot. Fuck you. Akkur hérna Einar. Já. Ok, ég skal sýna þér smá hérna. Í þessum hérna gæja decorative package. Taktu það alla, veldu þá og bara haltu inn í vinstri klikk. Já. Það gerist ekki neitt. Nei, þú ert að vera með á í hendinni, þú ert að halda þeim. Hvar fær maður svona wine good? Wine goo. Já, bara. Þetta allt decorative items. Þetta allt sem ég búin að safna upp í inventorinu mínu. Yes. Vængu vines sem þú kúkar. So. I hate to break it to you, en þú getur farið mjög auðvitað í bað í þessum leik. Saltbað? Það nota allt okkar ferska vatn í bað þannig mér. Það að fylla nokkur sinnum á saltwater-gæjan. Það svíður undan þessu svo slæmt. Hvað hérna, hvað segi ég? Já, ég að taka hérna bilda ofar. Gæti verið þegar receiverið þurfa að vera líka ofar. Ég held ekki, en við samt komist að því fljótlega. Sko, ég var að googla því pínu. Samkvæmt í Wikiinu, það eina requirement 3 antennas must be set within sufficient distance of around 3.5 squares between them and the receivers. Ok, þá gæti verið sko að gæinn sem var hérna út í þessu hérna horni hafi ekki verið Nólátt frá, Já, en við getum sett það hérna bara í staðinn.
þarna upp á. Já, þannig séð. Ég skal Hákarl. bilda sitt. Eru dráman. Nei, náman, nice. Þetta er mest useless motta ever þarna hjá Einari. Segir Siggi. Herðu. Nice. Það var bít, ég skal sjá það. Ég var hann hákallahaus, skal langar ég. Benni, Einar. Hvað? Ég er með haus. Þú ert með haus. Benni. Sharkhead. Ég er líka með. Þú ert með Sharkhaus. Já. Ég bara ekki með hann á mér. Þið nefnir ekki að vera með viewum mitt alltaf. Ég er hættur að taka eftir. Já, ég er búin að zóna þetta út. Jæja. Er einhver tónlist í gangi hjá ykkur stakar? Þú veist. Nei. Hún er svo lágt að ég heyri örugglega ekki í henni ef hún væri. Ég tók bara time between music og núna er tónlist. Ég hef meitt setti á none hjá mér, en það heyrir samt ekki tónlist. Ég veit ekki hvað það er. Býtu. Kannski er... ég veit það ekki. Setti það á short, sem hvað það breytist. Þá byrjaði tónlist. Benni, passaði fyrir aftan þig. Hvað er fyrir aftan mig? Það er hákallinn á vegnum. Það var Já. fyrir eins. Pick up Sharkhead. Viljum við ekki hafa þetta uppi, svona til að fæla í burtu? Jú, ég veit. To show me mean business. Er það frá frá henni? Veit ekki, ég er ekki að stýra þetta moment. Ekki þetta. Design is never over. Benni, Hvað? þessi stígi. Hvað meina við? Er eitthvað að honum? Hann er pínu, hvað segir maður, öfugur. Nei. Hinsegin. Hann er hinsegin, nákvæmlega. Við dæmum ekki. Þetta verður bara svona. Stendur þið vel, Benni minn, stendur þið vel. Takk. Svona. Það er erfitt að sjá að það. Held að þetta sé... Þetta er rétt, ok. Það er bara meira... Benni, þú gerir svo 50% betra hérna skiptið. Hvað meina þau? Er þetta nákvæmlega eins? Nei. Hvað meinar þau? Nei! Af hverju fylgir hann ekki sama orientationi? Það er ógeðslega stúpid. Sjá. Þetta er meira wood. Já, ég er mjög góður í að klára hann. Bara væri ykkur að nota allt út í eitthvað... Eitthvað personal home crap, eitthvað. Já. Ég veit ekki hvað það er að tala um. Aha. Það Við erum að fara fram hjá einhverju eyju. Já. Það er verið að konu frá hérna. Looks at Einar. Við erum veldig konu fram hérna. Já, ok. Þetta eigið meir wood. Ekki handa þér. Oh my god. Not Það for trigger you. mig. Það er erfitt að svara þessu.
Hvar er þetta? Nei, það kostar svo fucking mikið. Held við... Mjög ógeðslega mikið dótamis. Það gæti að vera mistök. Það skal taka allt út í þetta. Það er of þungt. Það flýtur. Í hvað átt eru að fara? Þangað sem hafið tekur okkur. Einhver er að reyna að fara á móti vind þannig að verður stopp. Ég veit það, af því að við erum við hliðin á eyju og Óli er þar. Er hann á eyjunni? Já. Ég sé fyrir bara í Ég hérna. er að rush að taka út eins og Einar tekur það ekki. Aha, það er gott. Ég sé að þið fyrir að fara að forgangsraða vel. Já, ég ætla ekki að forgangsa aðeins meira og ég ætla að taka niður allt heimilið mitt. Þetta er community. Not a unity. Wait. Wait. Já. Já. Einarty. Herði, þetta getur passað á þetta. Þetta er no girls allowed zone. Ég er eini gaurinn hérna. Já, það það er rétt, meina, ég var að glemma því. af in-game Ah, gæðarum, já. það er rétt. Cirka svona. Hvað ég verið til í Dominos Specification. Herði, ég Premium prófaði þessu sem daginn specification. loksins. Já, sama hér. Ég kefti þær bara þegar ég var eitthvað að fá mér, Út af því að við erum alltaf að hæpa þær upp. já, Yes. Og er það ekki, það stóð undir hæpi? nei. Nei? Ha? Hæ? Explain. Legin? Nefnilega, ég er bara ósámála. Ég fekk mér það daginn og mér fannst það geggjað. Já, minn líka. Það er líka rétt Ekki að það, segja. mér finnst það betri en vennilega brauðstangir, en ég... En þið fannst þetta ekki vera game changer eins og þú varst að vonast eftir. Nei, kannski eru þeir búin að overhypa þetta á mikið fyrir mig, sko. Já, getur þetta verið. Það getur verið, það getur verið. Við erum guilty þar. En ég fekk mér hins vegar, prófa að fá mér pönnupizzu eftir langan tíma. Það kemur Það skemmtilega er óvart. rosalega langt sem ég fengi penni pizza. Herru, hver er uppáhalds Dominos pizza? Surprise. Ég er mikið fyrir hérna sweet and spicy, minnst þú gegg. Með döðlum. Döðlangar þið í hana? Já. Já, ái, þetta var það rétt. Herri, test þetta again. Plug og batterinn. Yeah. Hvað er... Requires higher altitude. Það hlýtur að vera þessi gæi, sko. Herru, hann er hérna... Náðar honum? Já. Helvíts fucking maður. Repara enginn. Nei, Nei, hvernig gerum við það? Af því að hann gerir damage. Það er miðjuklikk. í hamrun. Hey, hvað er það? Ertu með batteri, Óli? Mínum batterinn. Give me Þú búin að batteri. fara? Já, ég er búinn að fara. Wow, þannig var hljóðum mitt í röst. Hanna? Ey, ok. Wrong altitude. Wrong? Ég held að þurfa að vera sama altitude og allt hitt. Ok, við testum það bara með einum og ég skal þá komast að því. Ok, hvað er í gangi með þessa stiga, sko? Jöp, þarna. You need to rebuild roughly 2 blocks high to achieve this. Yeah. And place the receiver 3 or 4 blocks away God. from the... Sá ég... Já, ég er að sjá þetta að virka, sko. Yeah, okay. Ok, byrja. Ó, þetta, ok.
Er þið vissum að stöðin sjálf á ekki bara að vera harf uppið eða eitthvað? Nei, við erum búin að finna út úr þessu. Það er búin að hefða þessu. Svona. Settu batteri í. Tvær tunnur hérna hliðileg. Finnum við... Herðu, já, er eiga hana sem við stefnum á, eða ekki? Jú. Lægt. Það var satt bara einni, þetta ekki. Veit ekki. Herðu, Sjá, Einar, eiga beint á móti. ég er búinn að setja hérna fleiri svona decoration packages. Herru, 4482 nú þegar að plugga í. Já. Ok, það er... Hvað distance er 806 í þarna. Þú getur farið Já. í hann. Já, en við náttúrulega verðum eiginlega að fylgja vindi á meðan við erum ekki með mótor, sko. Hvað er hérna... Hvað er streamerinn? Hann er hérna við hlýna. Ja. Það er hann. Ok. Ok. Ég held að það sé, þú veist, nei, ok, kannski er það ekkert viable að pæla í mótor strax. Eða hvað? Ekki alveg strax. Ég held að við veitum að researcha allt, sko. Við getum paddlað. Við getum það, mikið rétt. En það endist bara ekki lengi, held ég. Ég held að ég sé ekki með paddle. Það er ekki það dýrt, það kostar bara eitthvað plast og eitthvað. Benni, sér þú hérna fugl fljúandi? Já. Fastan hérna fyrir frammi? Fyrir fram að þig? Já. Hvað er þú? Já. Ég næja... Ég sé blóð þegar ég leif hann. Já. Næja harvestan. Já, hold to pick up, já, það er rétt. Ó, nærða pekuna. Já. Ok. Ég er búinn að... Það, við fengum hellinga feathers. Bless. Ég er Nice. búinn að vera að fylgjast með þegar ég koma til að ná fjöðrunum. Já. Herru, að drepa þetta... Að drepa þetta... Drepa- Sjark kvikindi. Pick up barló. Já. Vantar okkur ekki satt eitthvað? Eru ekki bara að fara í að tenna og... Nei, þú veist okkar vantar ekki að þannig sé, við þurfum bara... bara... Já, við erum komin með direction og allt. Ó. Er ekki blátt eitthvað gott? Jú. Er ekki farið ángað? Komst þið það? Það er náttúrulega vindurinn er að fara í... Ekki alveg það. Það er verið að borða heimilið hans. Tekin. Ok, við hefum ekkert meira að gera hér, held ég. Ég er svona... Er einhver á eiginni eða? Nei. Flott. Enginn að viti. Engin sem við munum sakna. Nei. Yes. Við erum að nálgast annan bláa main gæja. Ok. Já, ok. Sér ekki beint mikið fyrir þessum shark heads sem við erum með. Nei, hann sett alveg 1400 að slatti. Getum við að fara hérna græna fyrst og svo... Færið ykkur. Þetta er... Move! Þú veist, þessi shark heads eru svo innilega stórir. Það breytir það breytir út í geppinu. Join okkur. Af því ég sé ekki nú... Yes, ok. The Sharkies. He-Man. Ég held ég sem bara að fullkonu stöðu. Ég held ég sem bara að fullkonu stöðu. Ég er nokkuð við það. Aðeins upp. Oh my god. Það kemur að... Hanna. fullkomið. Þessi gæi, sko. Tókstu, akkur tekur hann það batterið? Spara hlæslunum? Þú getur bara gert turn off. Nei.
Það var ekki alveg Hann er off ekki- nema ef þú tekur Óli er ekki svona dagur turn annað. off kind of guy. Nei. It's only turn on. Það er træðilegur. Ég veit það. Horrible person. Já, hvað er þetta wool? Alveg í slatta recipes. Ég ekki eins og neitt sem gefur eitthvað wool. Það bátur hérna Harund. Hvar? Já. Það er svolítið langt í burtu. Já, ég er ekki viss um að við náum honum, sko. Já, þetta er helviti. Nei, við náum honum ekki. Vindáttin er alltaf óþægileg. Já, þetta að færa. Næs. Skal taka henni það? Já. Sko, klukkan er að vera 11. Eigum að skipta yfir í Apex, eða? Ha? Hvað byrjar það? Ekki eitthvað slæm hugmynd, sko. Ég er bara, þú veist, klukkan er orðin að verða 11, eða bara svona my usual time to play Apex in the day, sko. It's Apex o'clock. Yes. Pex o'clock. Apex o'clock, ekki rétt. Sko. Eigum við eitthvað að auka vút, eða? Ekki Við erum auka, bara- nei. Við erum bara að reyna að ná því á undan Einari áður en að nota það í, við getum ekki lít bara harvestað Já, allt frá teknilega honum. séð er Einar að geima allt út af. Hei! Ó, Við getum úps, þjóðnýtt það. sorry. Yes. Sátt þetta. Það var óvart, ég held að ég geti tekið undan þessu án þess að taka það sem er yfir. Einar er brjálæður. Ég hef svolítið alveg slott að plöggum. 20. Ég er bara... En við hefum alveg haug og plöntum, sko. Ég hef náttúrulega pæli að búa til, hérna, hvað er þetta? Ég er hérna búinn að vera að vinna hart að mínum málum. Já, ekki í þáun eins nema sjálfur þér. Já. No grills allowed. Þannig að þú ætlar ekki að elda neitt inn í þér. Er þetta Bear Grylls eða Ágætt, öðru ágætt. Grylls? Já. Hvað gerir maður? Hold more block. Bjóstu að þú myndir höggva álmunans Einars frá raftinu. Ok, það er endar... Það væri Sko, hilarious. Þetta er náttúrulega single point of failure. Hvernig er pera? Það er rétt. Þið haldið þeirra finnir, en leikurinn er ekki svona gáðaður. Nei, hann er endrað ekki. Þú getur ekki tekið þetta frá og hann bara helst áfram hérna. Mér finnst að við ættum að prófa það. Þórir að veðja. Ég þóra Pröfðu það, já. Svo sekkur hann bara. Ég fíla þetta. Mér finnst þetta að vera svona við hæfi. Hvernig er Já. peraði maður einingar? Velur build hammer og middle mouse klikkar. Já, ok, nice. Svona. Þeir eru 1000 frá bláða. Er það eigin hana sem við sjáum? Ekki hugmynd. Nei, líklegast ekki. Við sjáum ekki 1000 fyrstu. Hot er að ángra mig.
Sjá. Goddammit. Já, þetta helvítis. Það var eitthvað leikur sem vorum að spila daginn, var það ekki Satisfactory? Það sem að geta disablaði svona smjallhljóð. í alveg Já. Það er eitthvað sem heitir svona fóbía gegn smjallhljóðum. Smjattfóbía. Já, ég held að ég sé með vægt case að því, sko. Ég fekk að heyra það ekki að Herra, já. Bennu var mega triggeraður í gær. Já, alveg rosalega mikið. Ég var að horfa á eitthvað stream í gær og svo allt í einu heyri ég bara því líku smjallhljóðin sem koma og og ég bara eitthvað, hvað streamer myndi, þú veist, gera þetta? Herri, nei, þá er þetta bara Óli, hann bara smjatta, aggressively smjatta í mækinn Já, sinn. ég var að klára brjósiki minn. Já. Og þá hefði sko, einhvern veginn bara push talk verið bara í gangi, þótt að sé ekki, eða ekki ítt á það. Bara open mic. Svo einhver villi með þessu. Já, þetta var allavega sárt að heyra, sko. Það er raft þarna. Eða prammi, eða hvað sem var að kalla þetta. Já. Svo hvað þessi sem að stafna actually, hey, neina að setja batterið í og hafa það bara í. Já. Okay then. Herri, þetta er það. Prammin? Ég held það. Gæti verið, en kannski ekki. Það er allavega ekki, við erum ekki mjög langt frá því. Ósammála. Nei, það er ekki þetta. En, ok, við getum stokkið á hann pramma. Stóru veist að þeir ég vil svo pramma með radiosingl. Trú. Já, dammit. Það er ekki að byggja yfir þetta ennars. Það er ekki að byggja yfir fyrstu hæðina. Jú. Það er still ekki Þú sést bara reinforce hana bara fyrir Shit and alltaf eða giggles. viðinu. Eyða viðinum? Hvað eru þið að biðja um? Viljið viðin í hvað? Hvað viljið þið viðin í? Viljið viðin til að stakka bátinn? Ég er að stakka bátinn. Triggert. Ertu að stakka bátinn? Já. Ertu að stakka bátinn? What? Já, pikkar upp. Nei, við erum bara að gefa það shit. We're just giving you shit. We're giving you poo. Yes. Herru, Ég er Poopies. kill him. Kill him now. Ow! God damn it, Hann er Karen. ekki eins og að skemmi þetta. Herru, þetta er farin að þessi... Er þetta pingið á radarnum? Nei, held ekki. Held að þetta sé bara einmitt svona Ups. Já, cringe. er þið búin að... ok. Ég er búinn að. Og núna er ég bara sökkandi með þessu. Já. Nei, þá ætlum við að stefna á dótið, af því að það var within reach, held ég. Benny, please. Hei, ég hætti, þú hélst áfram í smá stund, sko. Siggi segir, ég hata smjatt. Ég hef tekið poppoka af vinnu mínum í bíó og hent honum í miðri mynd. Ok, ég hef ekki gert það. Ok, Ég hef ekki farið svo ok, langt. það er svolítið gróft. Sko, þetta ætti að vera svona on the horizon.
Shortly. Promptly. Færðu þið rusla capture á hliðina bara, eða? við bara farið vegna Hliðin þess er núna áfram. Já, Já, vegna þess þú að veist, það var Út af vindinum streymi. og það. Það er eitthvað skrapp. Og þið vitið að það getur farið líka Þeir eru undir eiginlega bátinn, þú veist. Já. Sko, núna sínverk. Já, got any more scrap? Herri, það er eiginlega bara búið. Já, meina. Herri, ég er með, nei, ok, ég er þetta bara með Hérna 6. hjá játninu. Okay, nice. Já, fyrir ekki, ég ætti meira. Hérna. Droppa upp úr hérna. Ok. Nice. Hæ! Hæ! Ég er mjög mikið í þessu að setja við fjölskylduna mína. Hæ! Já, bara svona Heill þér. heill þér, faðir. Heill þér kroppinbakur. Sagði kroppin, hvað sagði? Kroppinbakur? Veistu ekki hver það er? Nei. Hans Beckhoff frá Notre Dame. Yeah. Í gamla daga þegar ég var að spila CS, þá vorum við með klan sem er Disney og þá spilaði ég alltaf sem kroppinbakur. Var Disney þemað í... Já, ég held að við hétum allir eftir Jú! Ég held að hann hétt bara Hringjarinn í Notre Dame. Hans Beckhoff frá Notre Dame. Ég er paddlin. Við förum alveg tölvöld hraðar. Já, Sko, fleiri að búið til paddles. hvað er það? Er þetta bara ekki öldunar að... Jú. Ég held þessi purely svona... Placebo effect. illusion. Nei, hvað heitir það? Placebo, yes. Körtin? Hvað er körtin? Hvað kemur... Ég veit það ekki. Það er. Ætti að vera þarna rétt á undan. Sé eitthvað? Yeah. Já, þetta er svona plattform. Já, Ég sé ekki Er raskat. þetta prammi eða? Já. Alright. Beint ákveð. Við spæting. Ég laga þetta. Þetta körtin er fyrir að gera eitthvað. þú sér ég. Þetta er ruslasafnarinn okkar er fyrir Já. að gera eitthvað. Það svífur inn hérna. Sjáðu, hann er þetta. Best að við fáum ekkert skrapp þegar við erum hérna út að sjó. Já. Drifið svona neyðamann eða ætla að fara í hérna eyju annars lagi. Ég held að paddlið actually hafa verið að hjálpa. Það má vel vera. Ég held það. Og þegar Þetta var ég braut það og það við erum alveg ekki neitt að færast. Erum við ekki líka ekki alveg með vind? Nei, ég nefnilega ekki, sko. Þess vegna var ég að paddla. Ég er með hérna núna. Það eru Nice. tveir. That's a paddling. Hvað sér ég?
Ah. Yes! Speed! Ég er Þetta er alla orkunum mína. hvað höfum við hér? Herru, þetta er... Time inventory. Það er okkur hellinga lútið þetta. Já. Þurfum að reyna að húka okkur hérna á steinin. Yes. Allt nema Akkur búið ekki bara timbrið, til því appið. Einar stelur því alveg örugglega, sko. Herðu, rólegir. Rólegur kúriki. Rólegur kúriki. Rólegur kúriki. Herðu, okkur vantar akkeri. Við getum ekki búið það til Já. og hendi Já, niður. ég Ég held er að það að sé, gera það. ég held að það sé sniðut. Með þetta planka. Eða, ég er með, Það er planks. hérna. Fullt af skraps hérna. Vantar meira? Já, ég skal taka þetta. Takk, ég tek takkið. Hvað? Cirka svo. Anchor dropped, boys. Yes. Let's get on it. That's what she said. Du. I got you, Bruce, stendur að vegna við það. New note added. Já, kemur í hérna 10. Ég fann eitthvað bréf hann einhvers þar. Ó, ég fann kassa. Er þið ekki alveg örugglega að kíkja inn í allt? Út við. Já. Jeps. Kassa með fullt af drasli. Komist þið hann? Inga, ég fann annan kassa. Já. Ó, ég. Já, ég fann einn underwater. Fann nót. Nice. Cool. Okay. Trays. There are supplies in the pantry. Þetta er Ok. in the pantry. Pantry, þetta er ekki pantry. Getur ofar. Það getur neðar. Ég fann eitt kassa niðri. Ó, hvernig, það er það. Já, Ó, maður. ég. Parkour. Parkour. Er eitthvað hana? Ekki. New note. Not. Og blueprint, ég vann. Þarna er þetta. Headlight. Fyrst með blueprintinu. Utopia. Já, þá fáum við sem sagt einhvað location að... Nei, það er Euphoria. Ó. Góð tilraun. En ég meina, Máttu reyna. Já. það var eitthvað. Ég er alltaf Eitt til í var að heyra, alltaf til í að heyra einar syngja Syngja. röng lyrics. Ég fann eitt glas. Copper Heyrðu, ég shark fann named in Bruce. Ég fekk Ok. 4 hinge. Heitir hákallinn Bruce. sem Það sagt. sýnist það. Það er þannig einn hákall heiti Bruce. Hvort það sé þessi hákall veitum við ekki. Hún er að drepa. Getur ykkur lamið hann. Ég er ekki með neitt. Hvað er hann? Náðum. Intermediate bird hunter. Herri, ok. Erum við búinir þá eða? leikinn, já. Fengum við næsta location? Getur verið Nei, 10. ekki endilega. Jú, 942.
Já, 9-4-2. Ok, hentu við inn. Já, þetta er svona. Í Þetta fjörðu. bláa dattinn Yes, yes. í þessum. Þetta þýðir við þurfum að færa alla hérna kapsurinn á okkar. Já. Getum fært á aftan á, sko. Látið þetta flæða í gegn og... En ekki endilega, þú veist, ef við erum að fara í þessa átt, þá getum bara látið, já, flætt í gegn. Við erum að fara í aftanbak. Sjáum það við byrjum að hrjast. Við erum að fara eiginlega næstu sem átt á vindinu. Það að taka upp þetta. Hvað sér ég? Ekki voru. Byrjum að sigla og sjáum hvernig... Voru búin að fara niður? Nei, Eitthvað niður. Við erum búin að kafa. Nei, mjög ekki. Held að sé eitthvað það niður, sko. það er líka skrapp. Það er hann gætt líka. Bruce. Bruce. Brutus. F2 Bruce. Ow. Hardcore is my middle name. Já. Hvað segir svo rönni? Hardcore parkour. Hardcore Bruces. Ha! Ná, gabban. Lól, tekin. Varstu með eitthvað fleiri umræðapunkta? Sjá. Eða ætlum við að stoppa hér og halda áfram næst? Við actually getum gert það. Getum alveg haldið áfram næst, sko. Það er alveg pæling. Og við erum alveg eftir helling í þessum leik, sko. Og svona núna þegar við erum actually komnir með þetta antenna, þá actually getum við farið að elta eitthvað og haft eitthvað fyrir stafni. Yeah. Og ólíkt í rauninni hvað er búið að vera að gerast. Ég held við köllum þetta hérna og bara klárum þetta. Já, ég held að. Ég held að það sé langsnöðast. Hérna, já. Erum við að fara að spila Apex? Ég held því smá Apex. Erum við til í svo Apex, sko? Ég þarf að vænt Smá að fundi Apex. í fyrramálið. Já, Ég ætla ekki að fara að spila. já. Hvað með þig, Bjarni? Ekki. Kíkjum við bara aðeins yfir í Apex. Það er bara Pexu aðeins. Já, ég ætla að seifa þetta. Hvað getum við ekki? Má ég sjá. Úps, ég ætla ekki að gera þetta. Sýnist það actually hafa verið að koma með eitthvað mím. Sjá. Já, 1. Það er bara þetta eina sem ég sýndi. Já, þetta er bara það sama. Ok, ég var bara ekki búinn að sjá það. Ok. Save. Exit. Ok. Cool. Nice. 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 Já, hvernig fannst ykkur þetta? Þetta er skemmtilegt. Þú veist, þetta er grindy leikur í byrjun sérstaklega og þetta er kannski svolítið grindy leikur yfir höfuð. Hann er þetta er mjög mikið einmitt- svona dund leikur. Við finnum bara einhver svona miskontroversial topics til þess að taka í næsta þætti og meðan við höldum áfram í þessu. En hérna, mér fannst, ok, samt bara svona til að fara yfir hérna hvort við myndum lifa af á eyðeyju. Já. Sjá. Held ég einhvers staðar séð hérna archive, hérna. Sko. Ég man ekki nefnilega hvað prósentan var hjá þér, Einar. Mástu það? Getum við opnað, ef þú fyrir insights, þá getur þú séð það. Insights, ok, byrju.
Já, það var, sko 53% nei, það var mjög divided, sko. Já, þessi þekktu mig vissu að ég myndi ekki lifa af. Já, það er svolítið þannig. Býta eins, Óli, áður en að starta þessu. Já. Svona actually, ég ætla að gera hérna breyta einu Breyta. Hvað var eftir FPS Max gæinn? Hvað hétt það eftir? Var það ekki Apex? Ég með það Ég segi bara njótið slideshow. plus FPS underscore max. Já. Við vorum búin að finna út í því. Já. Já, hemmi minn. Já, hemmi minn. Já. Það verður ekkert slideshow Þið hér. hafa ekki þurft Mr. Wilson þar sem þið hefðu hvern annan. Wink, wink, nuts, nuts, you know what I mean. Yeah. Jú. Það var eitt hlutverkið sem við svona vorum ekki alveg búin að defæna, sko. Þú veist, ég tók að mér kapteninn, sko. Já, þú delegatar ekki sem kaptinn, þá varst ekki að delegata verkefnum. Ég bara fór að gera sem ég vildi. Það er rétt. Við þurfum að vera... Benna kemur. Já, við þurfum bara að vera aðeins meira strikt á þessu næst, sko. Það er svona á mér, ég skal vinna í því fyrir næst. Svo. Nei, ok, það er ekkert, já, ég skil. Ok, þetta ætti að lagast á svona. Ég er búin að vera að hlusta á tónlist alveg tíma, sko. Herri, ok. Ég let bara hafi döga. Já. Já, sama hér. Við ætlum að tókum eitthvað teststream þar sem við actually náðum að láta Apex ekki vera slideshow. Já, og ég hef spilað með þær stillingar síðan þá. Já, ok. Það er geðveikar. Þér finnst þar geðveikar? Já, Ég hækka þér aftur, sko. Ég fíla actually að sjá dótið, þú veist, skinnin. Já, mér, I don't give a damn. Og var þið búin að séra stillingunum? Því ég man ekki eftir að hafa stilt leikið með eitthvað sérstaklega. Já, ég skal segja þér hvernig það er. Það eru mjög einfaldar. Okay. Þú setur allt í off eða disabled. Og þetta er alveg ný. Yes. Pretty much. Sjáum hvernig það er. Ég gerði reynda ragdolls, ég hefði það í medium. Já, það var ekki slekka á þeim. Nei. Og ég hefði smá impact marks. Ég hefði það í low í staðið fyrir engin. Ekki það, ég sé aldrei impact marks. Ok. Og ég er endar með anti-aliasing líka. Já. Herri, ok. Einar, ætlar þú þá að kveðja eða? Já, ég bara þakka fyrir mig. Ég bara þakka fyrir að hafa þig. Ég, sýnist þetta hann sé alveg fucked. En ég ætla að prófa, ég ætla aðeins að gera nokkra hluti áður en við byrjum af því að til þess að ná aðeins betra performance hérna af því að ég mitt eins og Móna segir maður þarf að stilla Apex mjög vel fyrir stream áður en maður. Hvenær verður svo GTA Heist spyr Most Wanted there? Það er alveg góð spurning. Ég hef nú tekið það einu sinni að tvisvar. Við ætlum alltaf að gera GTA Roll. Við vorum svolítið lengi með umsóknarferlið. Ég er í alvörunni ekki vissum að ég myndi höndla grinsið. Við horfðum á roleplay Sko. Við horfðum á roleplay stream frá honum Fadir Þugg. Fadir Þugg. Hann já, hann Bjarni var ekki alveg að fíla það, skulum segja það. Eða svona, jú, það var ekki að streamið var eitthvað lélegt, það var bara
hann sá ekki fyrir sig að lifa jafn vel inn í karakterinn eða Ég eitthvað kann ekki að roleplaya. Það ætti nú bara að vita það, sko. Ég ætla að breyta hérna aðeins sem mér Byrjaði að spila D&D þegar ég var 7 ára. Herru, ég er búinn að vera eila í Ok. slopp sem við byrjuðum. Ég hverfi í smá stund En, jú, Curse kann gott að meta að spila í slopp er bara málið. Svo Sloppin út bara. hehe Já, Curse kannski að taka blaðsíðu frá þér? Og Curse að hafa byrjað á rundan. Já, ég held að líka Svona Þarna kom ég, ok Já, ok Þá hérna Alright Herru, takk. Við sjáum steinar Yeah. Heyrumst Við heyrumst. Æjó Það fokast örugglega allt Já Svo Svona Oh my god, ég er hálfur. Ég er tvöfaldur. Já, Take þú that, Þú shit, farð að vera hérna Einar í Þú verður smástund Já Þú bara farð að vera hann í smástund Ég veit ekki alveg hvernig það finnst að við með það, sko. Þú voru að byrja þig fyrir slopp. Shit, það er rétt. Ég held ég eigi ekki slopp. Ekki heldur. Aldrei Goddammit. hugsa, hei, mér er vantar slopp. Kýrum þetta bara live hérna Sjúklega Heyrðu, pró ég er... Já. Ég ætla ekki bara að draga þessu til. Yes, ekki tvöfaldur. Svona Já, ég ætla ekki að míga. Já, go for it Og svona Þá ætti Fyrir utan þá facecam Svona Djúvitt högt að maður Er þetta ég að Nei Þetta er bara Óli að högta Sandkassin After Dark Já, þetta er basically það Það er bara allir farnir, ég er einn eftir í það Já Kemur Bjarni, þetta er að bjarga mér Ég var bara allt í Þú einu er bara horfinn. Já, ég var bara allt í einu einn eftir bara. Halló Sko Herðu, já, djók. Þetta er rosalegt skinn með þess Sjá, laga hérna Skiptum leik hjá mér Búm Svona Late breyta. night Þú var að breyta í hérna í League of Legends á stream... Nei, League of Legends, hvað er ég að segja? Ég veit ekki, hvað er það að segja? Í Apex streaminu. Já Ég er rétt, ég var upp Hann Óli hlýtur að koma At some point Það er líka bara fínt að sjá hérna hvort að við actually högtum því að þurfum að taka eitt í rauninni testurinn bara til að sjá hvort þetta virkar rámlega með þessum settings því að hvaða tónlist er þetta? Þetta er bara Stream Beats heitir þetta Þetta er hérna royalty free music bara Where's the fun in that? sem ég ætlaði samt að mjúta We're in this together. Remember that. Herra, ég er bara með sultu gott CPU og GPU for performance. Já, þetta er svo sem veldur allt svolítið á mér sko hvort að þetta næri að haga sér
Það fínt að þú ert jumpmaster allavega en ekki Óli, annars væri við smá högt. Já, þetta högt er nefnilegast smá sko. It ain't good. Þetta er allt í lagi. Já, ég veit ekki með það sko. Herru, það er gluggaveður. Það er gluggaveður. Við þurfum að reyna Það verður bara að flýta sér. Já, Hvað eru? 8 eftir. sko ég er að rocka 5.50 en ég er að rocka bara 2080 hérna skjákort og það er bara skjákortið sem að Apex er að fokka í. Oh my god, það er úslega mikið fólkið sem ég nýri. Það eru neðst. Skalla frá þeim. Stærstu það? Alltaf. Já, takk. Oh my god, ég er laggað sem hóðu. Gæna. Þú séð það ekki. Það er það. Þetta er Ofan okkur. Hvernig? Brautan. Dammit. Fuck, ég er out of Ég er ammo. að heila mig. Don't die. Ég er fucked. Náði mér. Ass hérna. Á þér, Óli. Það eru tulli. Nei. What the hell? Er Hey, what? ekkert gamesound? Are you fucking... Nei, er ekkert gamesound. Bjarni, er ekki að fá gamesound frá þér? Ha? Nei, annars að ég skipti bara yfir á mig á við hann. Þá ætti ég Það er allavega... ekki. Já, þá kemur gamesound. Það kemur. Tjekkaði soundið sem þú ert að senda mér. Ég er allavega ekki að fá neitt frá þér. Maður sjá. Óli, ert þú að senda mér gamesound? Þetta er það? Ég veit hvað það er. Já, ég sé frá Óla. Alright. Ég veit hvað það er. Klassíska third Það team. kemur þetta eitthvað svaka... Hvað er komið? Alright, nice. Ég ætla að reynda að relauncha hann að því að hann var aðeins að hann er svolítið hærri en ég vildi. Svona, ég ætla að þarf ekki að skipta niður í bara 60 fps held ég. Þú ert nú annað því. Já, ég reyndar, þú veist, það er ekki of erfitt að skipta af því að ég er ennþá svolítið vanur því. Svo. Svona, Lego. Hvernig ætlar að redja? Nei, getið ekki bara púla með. Nei. Wish we could. Ég veit ekki hvað er í gangi með webcamið hjá Óla, en það er bara Það er bara lítið vel út í mér. það er bara 3 pixlar. Símiðin var eitthvað þreyttur eða? Nei. Þetta er gamall sími. Actually, ég gæti að vita hvað er í gangi hérna. Þegar resetaðist eða allt hérna.
Game. I strike, swift and deadly, like my Okay. dad. He called it business. I call it a party. Hvernig er það? Ættum við ekki að færa hann að sandkassa logoðu sem er undir báða megin bara upp í miðina efst uppi? Já, við getum bara að gera það. Hvað þeir náttúrulega þetta smá? Þessu er það... Já, ok, ég skil. Nei, what? Jú, veitu, hann pikkar það upp eftir 3, 2, annað kemur það. Það er gluggaveður. Já, já. Það voru ekki einir, eða? Wingmanið á. Fólk hérna á móti. Held að sé fólk niðri líka. Heyrist það, sko. Yep. Fuse. Tossing jump drive. Up. Already inside the next one. Head down. Good loot around Yep. here. Enemy down. Reloading. Hvað er restin? Þarna, já. Já, ok. Nice. Skoða þetta á, sko, það er aðra að koma. Veistu hvað, er hann haldsmá línu? Nei, hérna komið til þín. Þeir eru bara eitthvað að skjóta. Já, ég ætla að fara... ég ætla að fara Komið upp. hérna. Já, ég satt búið með ámáð þannig ég ætla að skipta yfir ykkur. Já, ég sé hvað ég hana. Dannan. Enemy down. Þeir eru með allt hefði. Right it. Dannan. Another enemy down. Gægæ. Ó, annar! Goddammit. Ég er að heila mig. Enemy killed. Recharging shield. Það er loksins maður bí. Það var það. Hehe. What? Hérna, bakið, bakið. Come with Ég er me. að koma. Over here. Döður. Ó, nice. We took out the whole squad. Hætti að vera með svona ömulega byssur. Hvað er það ykkur? Já. Nei, við vantar energy ammo. Þessi hafa verið mega. Nei. Ah! Bæði við þóla ekki að rampage, sko. Þú er ekki rampage. Það getur verið rosalega give and take, sko. Hvaða skinn er þetta, maður? Holy shit. Sko. Svona... wingman í það. Bjarni. Þú vildi það ekki? Nei, ég er alveg hættur. Herri, ef að stökkva hérna yfir eða... Let's go here. Já. Sé engan svona í fljótubræði, sko. Ó, það er gæðir hérna. Target over there. Ég er aðeins að laka grafíkinu minna. Aðeins að vara á við. Já, ok. Segir maður sem koma. Svo ég ætlaði að fara hérna. Það er mjög lágt ívo á mínum, það er 80 eftir. Skal taka. Það er hérna Let's see what we have over here. Caustic gæði hérna í þessu. Turbo charges. Gauð, tókstu síðan allt fucking light ammo-ið. Það er þetta. Goddammit. Ég er eins og með heavy í þurrið. Takk fyrir Kaltarján. Mistari. Ég glemdi að uppfæra leikinn. Ha? Nei, þú veist, Það er uppfæra... ekki sem þú erum að segja að gera á. Já, ég gerði það, þú veist, ekki í streaminu. Veit ég hvort þið voru að tala um það. Við vorum að tala um það held ég. Já, ok. Þá bara, ég meina hver hlustar á ykkur, sko. Það er að dæma aftur.
Nei, Þeir eru fyrir nýr gondola. Fyrir býta. já, það voru svona, það er gæja þarna. Já, þess að segja gondola. Let's go. Nei. Tökum næsta. Nei. Við fórum ekki. Já, ok. Fínt. Hérna er eitthvað rétt. Allt ekki að grínast. Nice. Brjála að gera hérna. Já. Gondola Er kemst hann ekki að rátt. koma? Kontroll að koma? Það er verið ykkur hinum meginn líka. Já. Það voru gæjar sem ég var að skjóta á hann. Þeir eru þarna megin, sko. Okay. Það var kostikinn. Veitu, hvert fóru þeir? Þeir voru aðeins lengra. Ó, heyri hann. Ég er upp á þakkinu. Já. Það var slíðrætt. Dammit, ég er ekki með lína. Þetta er eitthvað wingman gæður. Já, það er hérna. Fuck. Ó, hvernig gengur? Hvað er að gerast? Ég gæði baka ykkur líka. Ég er að hýla mig. Sæði, 1 hitpoint. Shit. Ok, ég er með. Ég er í rosalega mörgum. Ég þarf að tjasa. Kosti ykkur. Hvað er ekki últ? Já, neyri. Hörðinni. Eitthvað hinum með. Já, hérna. Þeir var hitt ennið. Það er bara hinum með. Hörðin. Ó, nei, fuck. Ég er fucking búið Nei, með... what the hell? Æ, ég hitt hann með fucking klustrinu. Come on! Já, það er verið. Já. Það er eina stikkan. Nei. Gæi, koma ég upp. Ok. Kraka, eitt. Fuck! Innum hurðina. Ég ætla að reyna að koma til þín. Annars skot. Ég kem. Bara hingað. Kikki bæk. Dána einn. Nice. Ég er ekki með skildi. Dör. Gert. Kraka er breið. Hún er low. En ég líka. Ertu með Ó, eitthvað nokkaði hérna. Hérna. Nokkaði í hurðinni. Hann er með rauðan fucking skjöld. Ó, fuck. Oh my god. Svona og svona. Dána einn. Held að sé gæi einhvers þar hér, sko. Ekki síld swappa við þannan síld sem liggur hérna. Hann er tómur. Ég er að hýla með þess. Báðið tómur. Já. Gert. Það er bara eitt bara alveg. Gæi hérna upp á. Upp á, það er fucking hljóðið sem ég endast að gera. Á ég að loka þessari búð? Já. Held það. Ég er búinn að tafa hann. Já. Ég. Það er þessi teaser þetta. Já, hann Það bara... var 2 svona. Herru, við þurfum, það er mínúta í skjöld. Já, hring. Já. Förum við ekki bara allir upp á sama tíma? Kópar hérna. Já, let's go. Nei, bara tjókvæmt. Fuck. Ég lappaði óvart á hann.
Hann var niðri. Ykkar megin. Hitt hann. Fór hann inn. Hver er hann? Fuck, annar hérna. Ég er down, já. Pathfinder hana. Hvað er Hann var skota. Hann. Yes. Draf hann. Charging on my shields. Fullir skuldir þetta. Aki, over here. Já, on it. Takk. Ertu með healbot eða? Við þurfum að hlaupa. Við þurfum að hlaupa. Við þurfum að drulla okkur sko. Let's go. Ring's closing. I like pushing limits as much. Já, fuck. That's got a kick. Þetta er Pathfinder, hann náði örugglega banner. Já. Hann örugglega leiðin res. Ó, hann er upp á. Hitt hann. Nei, það er upp á. Draf hann. Það er annar gæði þarna. Down one. Að hlaupa. Það lífa þér. Fuck. Recharging my Ég shield. meit hann. Ég stakk. Don't drive in position. It's go time. Uppi. Ha, Það með... já. Náði pickbein. Can't believe I'm standing still. You're lucky. Setting up a key switch. Reloading. Deploying health drone. Healing. Recharging my shield. Reloading. Enemy taken out. Need more juice. Using a Phoenix. Það er öll. Reloading. Ég er með annan heat shield eða þurfum hann. Það er að býða eftir okkur, hérna. Enemy that way. Ég þarf að chargea. Ég hendi niður öðrum heat shield. Já, það. We have a new kill leader. Ó, We got bad guys over there. síðan. Nice. Reloading. Mira. I can't believe I'm standing still. You're lucky I like you. Freshening up. Ok, vel gert. 4 skvadsæðir. Yeah. Sjá. Eitthvað skytti, litla. Já. Smá. Það er hérna. Recharging my shield. One more minute, amigo. Charging on my shields. 53 Patching sekundur. myself up a bit. Já, ok. Finnum eitthvað stað þar sem við getum hent niður 45 búð. seconds until the ring closes. Fengið okkur smá We've got refresh. time, but not much. Ég held að það sé bara fragment. Já, ég held að. Extended light mag here. Level 3. Ég var með. Það er Ah. hérna. We've got Yeah, 30 seconds to that's get to the next ring. Extended light mag You go here. down. I'm Level not 2. carrying you. Það er spurning hvort það er búið að lúta fragment. Já, það er alveg líklegt, sko. Ég er enda að sé eitthvað epic. Þarna, Það er þarna, hérna, já, ég sé, það er epic Kassi. hlutur hann inni. Það er actually rauður hlutur hann inni. Það er þetta sé alternator. Já. Var þetta alternator? Já, Peacekeeper hérna. Já. Ég er að henda niður búð á fyrsta hæð. Ok. Fullt að dótið hérna. Við vantar bara ammo. Ég var með drakka. You are coming home with me tonight. Remember Ég er who að hooked you bara up? halda I þessu. got your back. Það eru 4 skvads eftir, það er fight í gangi, við þurfum eiginlega að fara í áttina að þessu. Ég er með 480 heavy. Vantar okkur heavy? Tekið pínu. Nei, að vísu vantar ekki.
Já, við erum í hringnum með þess að. Já. Hvað er hring síðast? Inn í miðinni. Já, hann aðeins lengra. Þetta er bara niður. Já. Það er verið að reviva. Hvað fær ég það? Það er hérna, það er þarna. Já, Takk að segja svona aði. Getum beðið eftir að þeir komi í áttina á okkur sko. Við getum tekið hérna, við getum farið upp í lestastöðin og reynda aðeins að sjá yfir. ég. Sé skotið, Það eru hérna. held að ég hafi, nei, ok, það er að vera ultið að það. We have 45 seconds, and the next ring's right there. Don't leave anything good behind. Ok. Sé gæja þarna. Ha. Uppi. Eitt skot þarna, eitt skot hinum með. Við veitum Ég ekki er að pússa skotið inn uppi. Ó, það það er að er skjóta. að skjóta þarna. Verðum við inn í fragma. Já. Góða stöðu hátt uppi þar. Já, við líka komast inn í hringin það. Ó, hei, það þú þetta. Drúpa þetta. Hérna, er að hlaupa. Ring moving now. Rápidamente. Já, ég sé það. Ég sé ekki það. Við erum reyndar ekki inn í, gæjanum sko. Nei. Við getum farið þarna. Já, einmitt. Já. Er ekki besti staðurinn en... Nei, það er ekki coverðar sko. Já. Ég ætla að fara upp þakið. Ég er þar. Ok, hérna. Enemy there. Firing. Target over there. Þetta er ekki, Veit hann. þetta er ekki inn í hringnum. Reloading. Just a scare. Fyrir bíl og fær. 4 skotið þar. Við erum að fara inn í þetta leið að við sjáum þetta minka. Let's explore this way. Þetta er eitthvað staður hérna. Tómur kassi, getur annarkvæmt kreipar eða Hvar? spýttvæðir. Já, sem þeir tóku. Já, ég skil. Já, tómur kassi. Það er verið að dána 2. Já, förum í það. Það fer að vera komin tími sko. Ég ætla að pússa þetta inn. Já, líka. Ég fylgi. Let's see what we have over here. Fínt að vera hérna í þessu stað fyrir. Heyri eitthvað. Það er þarna bak við hinum með veginn. Það var að droppa Ég ykkur. vil bara bankara niður hérna. Já, svolítið. Ennþá 4 skot. Það er einhvers staðar 1 gæi sko. Eða 2 einska, einn gæði. Eða 3 solo gæðir. Hvar, pingaði. Hann var hérna. Krakka hérna. Enemy spotted over there. Reloading. Bravo! We made it to frag out. Erum við að fara í það? Nei. 3 skot. Skotið var deg. Star. Ok. We're all inside the Búð hér. Já, við erum með. Star here. Hvað segir ykkur? G7 Scout, gull Rampage. Rampage here. A Rampart special. Ó, bak! You are coming home with me tonight. Recharging my shields. Þeir eru að semla að slakka við ykkur. Shot at. Incoming. Krakka hérna. Gæðin sklóið. Bot. Minni. Nei, ég fer ekki hérna. Recharging my shields. Það er, við erum enginn á 2 skotið hérna, við þurfum.
Hérna. Með annars Hitt skotið þarna uppi einhvers staðar. Bjarni, þú ert að klára það sem. 45 seconds. A week Nei, just með walk it. hérna. Heads up, we're not alone. Reloaded. Þessi gæði er ennþá hérna. Fire. They're shooting at me. Hoppaði Það er hengst. svolítið að pika fætt í Just báða, giving sko. my shields a recharge. Ég er að hýla mig. Hann er hérna. My shield. Hann er nálagt þér, Bjarni. Charging shield. Come on, come on. Kynnt við. Recharging my shield. Þetta var bara einn gæði, 10 sko. seconds, the ring's just ahead. Hérna. Target over there. Ok, ég er bara... Ég er 87 headshot að hann. Arcstar. Þetta er held ég Fuse. Final ring. Tjá. Þú að deyja, tvö skotin, bara við þér. Squad left. Er þessi hérna? Hostile right here. Þú ert að charge ykkur. Já. Nei, með hann. Ping. I saw someone, and I don't think they're selling cookies. They're shooting at me. I'm watching that. Lovely Hérna idea. veit. Contact. Það eru tveir börjar. Fire. Charging shields. Tjá. Recharging my shield. Heldur bara. Reloaded. Taking fire. Taking fire. Charging on my shield. I've got some hits on me. Ó, 6 sekund. Nice. Shops open. For VIPs only. Fire in the hole. Hérna. Close. Komin inn í okkur. I'm spotted. Taking fire. Gert hann er down. Ok, næsti. Reloaded. Hann á ekki betur. Nei, ok. Förum allir í hann. Allir í hann. Þetta er fannan. Vel gerst. Það kildi til líters. Það var bara, You are the Apex Easy. champions. það var helviti gott. Líka, hvað er þetta? Fyrsti leikurinn okkar? Fyrsti leikurinn. Finnst eins og þetta gerist oft. Það er alltaf fyrsti leikurinn okkar á kvöldi. Einhvern veginn Yeah. endar oft. It's all downhill from here. Strákar, sést hversu mikinn snæperleik ég var að spila. Já. Það sést. Fæst kill, mest damagein. Já. Gægja. Helviti gott. Helvíti gott. Good stuff. Very nice. Var ég að lagga á streaminu? Ég held að við höfum Ég held að það hafi verið allt í lægi að kannski fínt að heyra bara chat frá chatinu frekar hvort að NFL, hvað er í gangi í NFL, Siggi? Ég náttúrulega fylgist ekkert með því en félagi minn er alltaf að segja hérna já, ég var vakandi til 4 í nótt út af NFL. Ok. Lucky game. Playoffs, Segir já Einar. ok. Lucky game, segir Einar. Einar, áttu ekki verið að fara að sofa? Ég ætla að tæma hann út í smá stund. Svo að fara að sofa. Já. Herri, já, taka eitthvað viðbótið að svona, Já, ekki. jú, allavega Það reyna að ná að NK, sko. Það reyna að ná að mýga Kynnt svo
Dó Benni bara. Síðust það. Það er dottið að stólnum bara. Only the best for my friends. Spurði hvort það kemst af gólfinu. Svona skjaldbaka sem svona dettur á baki. Nú segir við hann, Benni, ef öskurinn aður hátt þá heyrum við það í Discord því að voice cancellationi er með ákveðið þreshold. Ég skulle hringi Fanny fyrir sko, að vantar hann það kefur hann. Hann náður í svo. Ætlaði að ringja í kærustuna, hvað? Ég hættir að vera fastur á gólfinu. Það er dottið niður og getur ekki risið. Þetta er eitthvað rosalegt sko, í hvert sinn sem að ég fæ mér 1 bjór að þá bara every time, without fail bara pissa í svona 3 mínútur, þú veist, eftir á. Það er Diamond með okkur hérna. Já, hann gæti actually verið að fara inn gluggan líka. Það lúði fyrir gluggan. Veit það ekki. Kýldi hann alltaf? Ég er ekki með byrju. Krakkan. Valkyrie. Ok, hérna. 2. Vissa! Fucking. Það er bara að vera að rigni. Já, það er það. Það rigni mann ability. Hú. We're all inside the ring. Það eru 2 skot. Já. Yep. The battle happens quick. Be ready. 2 skot eru búin að geita bara hann. Hvað sagði hænan við ekki? Ok, aðeins verið leikur. Það er að skemmtilega Apex, við bara fyrir með hennan. Já, nákvæmlega. Það er engin biðstími. Ekkert gúlag, ekki neitt. Ekkert bull. Ekkert rugl. Nákvæmlega. Herru, Flati félag okkar segir að Craftopia er kannski eitthvað sem við myndum vilja skoða. Blanda af Minecraft, Genshin Impact, Dark Souls og Ark. Það er rosaleg blanda. Já. Bjóst ekki við að heyra Dark Souls. Nei, þú veist. Er það þessi? Er þetta svona, þú þarft að borða en þér er alltaf flögurt og þú ælir upp öllu mat sem þú borðar en þú þarf samt að borða alltaf degi. Oh my god, fyrsta screenshotið er basically bara helling af beljum og færibandi sem er verið að sturta ofan í pott. Ég er seldur. Mér finnst frábært hérna, ég googlaði Craftopia. Fyrsta er hérna People Also Ask, það er fyrsta er What is the point of Craftopia? Herru, Qualiban var að redda okkur. Nei, Bane. Já, Quiliban raid. Það verið raidið? Definitely. Bane. Ég sýtti þennan á listan, sko. Hvað er þið? Já, Craftopia? Þennan á listan. Já, þetta lítið vel út. Er Ég veit ekki alveg hvað þetta er streamleikur, en... Þetta er eitthvað fyrir okkur allavega. Á definitely. Getið þið sagt þetta Satisfactory og svona eitthvað? Þetta er svo mikið Satisfactory leikur nr. 2, sko. Nei, heyrðu. Ég sé hann nú þegar on wishlist. Já, ok. Ég kan alveg síðan að leika áður. Já. Ég hef aldrei séð hann. Ok, ég segi það. Það gæti honestly verið að segja að við ætlum að skoða wishlist. Sjá. Ég lenda svona hratt. Ég er að fara í genið wishlist. Nei. Bara frekka á brennum leikum, segð hvort þessi wishlist. Það er gæði sem laði vill. Hérna. Ég döður þetta. Ég er búinn að gæðin hérna mér. Það draf ég alveg.
We're on our own now. Ég bara, Take care fuck. of that one. Það heitir okkur ekki. Hvað er það gæinn? Hvað er gæinn það? Sýður þessu. Æ, anskotin. Upp á. Recharging my shield. Just Ég a get reynd sec. að fara í One second. að ná í hann. Þannig að það bara fylgjast með okkur. Shops open for VIPs only. Hell of a time to go shopping. Það er eitthvað zipline í gangi. Attention. Já, hérna. There is a Braut hann. enemy here. Reloading. Bílaði betur. Nei, fuck. Það er líka í bakið á mér. Anskotin. Head drone if you need it. Ég held það maður ætti að halda það einhvern tíma. Það kemur. Það er alveg 500 gæðar. Commissioner too, and he got over it. So Anello. Bara allir að thanks for reyta. that. Það sæltir fólki, velkomin á streymið. Þetta er svona smá after dark streymi að við erum að í rauninni hættir að spila leikinn sem við spiliðum á streaminu og farin að spila það sem við værum annars að gera sem er bara Apex. Svona standardinn. Óli? Já. Nice. Ég er til í Stormpoint. Ég finnst það eiginlega skemmtilega map. Ég er sammála en ég held að sé líka bara partur af því að ég er eiginlega komið svona smá leiði á hérna World's End. Já. Vantar ekki eitthvað spyr tiplingur? Jú, hann er gamall maður og fór að svo. He's too old. Svona I'm ready. einar að leggja góðan beauty svefn. Það er, þú veist, það er náttúrulega gaman að vera 4 en kosturum við að vera 3 er það að Apex er on the menu. Happy. Ó nei, ég sé hvert þetta er að fara. Þú veist. Við erum með Óla Lons. Við getum farið þangað. I bet that's a good Ég spot. er definitív að það. Forget it. Ég held að fór líka annars. I bet we'll find something. Anusinn. Never mind. Ég kallar þetta alltaf Hole of Death bara. Ég ætla að lenda Er fyrir þetta hole of shit? Hole of... If you watching að lenda með þessu. Já. Extra supplies over here. Bóknuðu mér. Brautan. Mokkaðan. Þessi hérna er eitthvað damaged. Gert. Það er svo. Nei. Hvað er síðasti? Hvað er þetta? Það var hjá liftunum með þess. Contact. Það var reybrunum. Ok. Attention. First Já, það er. blood. Countdown. Skjóttu. Ready in the next ring. Good. More time to loot. Enemy Reloading. Það er að fara niður. Það er að koma til þín. Gert. Last one down. Er það þá? Já. Ég sagði. Ok. Herri, Head búst. drone if you need it. Já. Recharging my shields. My favorite kind of loot. The kind that's all mine. Just Ekkert the gott hérna. champion Nei. who keep up. Wow. What a Hell of hunk a of... time to go shopping. Sniper stock here. Level 3. Ekki bara svona. Taka junk, sko.
Já, þetta náttúrulega extendar ekki niður, held ég. Nei. Niðri er rosalega langt niður. Trú. Það var ekki einhverjir bústir eða? Ég sem ég sé, sýnist að þessi gæjar hafi hlaupið allan hringinn, sko. Herru, ég var að fara niður, eða? Ekki bara. Já. Bitir. Það er alltaf eitthvað action í gangi þarna. Watch for them. Það er eitthvað. Tilbúinir. Jeps. Við erum okkur búin eitthvað. Já. Bíddu, það er senterlinn. Já, ég droppa hann. Það er því. 3, 2, 1, go. Kablam. Hver. Let's go here. Throwing an arc star. Sé. Grenade out. Beina. Close hérna. Nei, það er hérna. There's someone here. Target spotted. Grenade. Hurð. Æ, what? Ég blokkaði hann inn. Hérna, hann var að tjálsa sig. Það er svo gaman að blokka þessa gæði fyrir. Úli eftir. Já, fórst aftur upp. Það er sniðut. Það held ég búið, sko. Það er skemmtilega við, Raid Portal sem ég lærði frekar nýlega. Er að þau... Þú veist að þú getur bara kæmst X langt, right? Já. Það er bara á X-ás. Með Y-ás. What? Þá actually ert ekki að hreyfa þig. Amazing. Nei. Geggjað. Nó, lóka ekki, ég bara tekið ykkur og farið. Geggjað vinn. What the fuck? Ó! Þeir eru hérna! What the fuck, hvernig kom þeir upp? Góð spurning. Þeir hafa ekki farið bara leið og þú varst niður. Ég veit þetta fyndið maður. En nú vitið ég aðeins meira The more you know. Býtu, var ég ekki búinn, er Dark Depths ennþá í gangi? Þú veist, kemst maður lengra heldur en... Nei, 3000 í setna skipti, þú ert komið með það. Já. Alright. Netportal. Þú veist, gerði ekki alveg það sem átt að gera, en... Ég meina, þú veist, the intention was good, sko, en það var... Næst Fortnite, segir Tifalingur. Ég horfði á stream daginn. Á Fortnite? Þar sem voru ironically að spila Fortnite. Já, gæja sem spila aldrei Fortnite. Voru þeir ironically að spila Fortnite? Yes. Ok. Hann kallaði streamið sitt Career Suicide. Og var að spila Fortnite. Var það Rauðun og Klakar? Nei. Voru þeir að spila Fortnite? Kannast potið ekki verið hann streamer sem pínu lítið. Ok. En það var actually, ég horfði spór stund og þetta var actually interesting mikið að þessu. Ég hef aldrei Mikið að bara prófað svona Fortnite. alls konar drasli. Ekki heldur það. Ég hef prófað hann einu sinni en það var af því að ég þurfti að ég var bara að hjálpa með Háringinn. Dítats. Ætla ég geti representað það, Háringurinn. Já, ég dítats það, ég fer, hvað eru margir með okkur? Eru nokkrir. Ég er sem að reyna mitt usually af því að ég get teleportað upp til ykkar. Ég held að sé ekki Actually, byssur þetta uppi. aldrei þessu vant. Það er... Jump drive in position. Hörru, ég fann... Var einhverjir út á tangunum eða? Já, Já. það er að berjast.
Krakka þér. Nice. Ég er að koma upp, ég er Það að koma upp. byssur þig, hvað það? Gæði hérna. Nei. Gæði hérna. Ekki geggjaðar byssur samt fyrir long range. Nei, gáðin. Krakka þér. Ég er líka með umulega byssu fyrir þetta. Ég held sem búin að gera svona 40 damage. Þú veist, ég kann lítið á Havok fyrir. Herri, við getum séð endan. Þessar byssur frekar. Við getum séð endan á hérna eventinu. Það er rétt. Ekki, já, Anna. Getið þið pingað? Getið þið pingað? Gæði hérna. Hvað ertu? Ei, það er gæði hérna. Skjóta þig, Óli. Það er lúður. Og aldrei er mig. Já, hann er með charge rifle, fuck that. Gæði bytt fyrir neðið mig með fucking devotion. Beit devotioners. Hann er svo low. Hann er svo low. Þeir eru klárað hann. Nei, fuck. Úi. Hann tar 1 skot á mig, sko. Það eru hverjir bak, sko. Ég hýlaði benni að það getur. Þeir eru að koma, þeir eru að koma. Já, ég dör. Ó, það fórstu. Getið, LOL. það voru heldur 3 skot. Já, það voru nokkur, sko. Hey. Til þessum stál þunglindislifjunum mínum. Ég vona þú sett glaður. Hann var veistu örgulega hress. Veistu hvað það er? Já. Það var ekki sad. Herri, já, Raun og Klakar tóku Fortnite síðast. Það var ... fyndið. Ég held að þú myndir ekki sjá eitthvað rosalegt plays frá okkur, sko. Nei, ekki place. En þetta er svona, þú veist, eins og að vera túrist í öðru landi. Þú får svona, hei, wow, hvað er þetta? Já. What the fuck, það er köngulaður út allt. Já, og þessi building mechanics og allt þetta þar, sko. Já, guð, ég mun aldrei ná því. Ég meina, þú veist, það er, ég hef horft á suma af svona bestu spilurum landsins spila þetta og þú veist að sjá bara músamottuna sem þeir nota, þú veist, það er bara eitthvað til þess að bilda sig í kringum sig og eitthvað svona dótt. Þetta er alveg rosalegt. En það er náttúrulega líka, sko, það sem við getum gert er að við getum spilað Fortnite leiki, ekki Battle Royale, sem er eitthvað sem þú var pitchað nokkuð sem náður. Það er svona, hann er PvE, eða ekki? Jó, og hann er held í 4-player og co-op. Ég held að Siggi hafi hérna lýst þessu best. Þú lappar og svo kemur einhver 10 ára krakki, byggir höll ofan á þér og treður snæpir upp í kokið að þeirra með hann. Já, það er svolítið mikið þannig. Það er svolítið það sem ég er að búast við frá að spila Fortnite. Já, 100%. Blóðhundur. Blóðhundur. Blóðhunda. Ég skal slatra. Ógeðslega fyndið. Ég var pælt í, þú veist, hvar, þú veist, faraði bara í einhverja svona orðabók. Slaughter. Hvernig er að drepa? Já, slaughter. Slátra. Yes. Slatra. Slatra. I will slatra. Býttu, við komin strax aftur yfir í... Já, what the fuck? Já, þú veist, í rangt. Rangstrengir. Þetta er ekkert eitthvað normal núna. Ég er ekki bara, hvað er í gangi? Vorum við ekki að skipta map? Ég hef það fattað ekki að þetta myndi breytt map. Það er svona syndin, sko. Ég persónulega er... Það er alveg pílið synd. Já. Ég er svona orðin svolítið hrifinn af... Tvö þessum gjöðu draumur. Hérna? Já, hann er þeir. Nei, djók. Eitt fyrir ofan mig. Já.
Þarna. Eitt hann pík. Já. Já. Er það að plaffa þig? Það kann ég ekki. Yes. Ég er að Hann er krakt. Það er verið að skjóta mig hérna þá. Nei, what? Nei, ekki að fucking henda piss. Henda neitt. Fuck! Ég veit, hérna. Já. Það var sami gæði sem drapa við alla heldi. Já, ná, skaut mig einu sinni. Já. Nei, það er svona. 1 second, we got this. Nei, ég geti ekki spila rægt með legging, sko. Nó búið ná. Nei. Tökum bara trios. Tökum bara rænt off stream, sko. Yes, mér. Mér. Nú komum við upp í Diamond. Já, Diamond 4. Fara svo grenni. Nei, við fyrir í platurum. Nei, fara svo bara... Já, nei, þú veist, Argur góðst upp í Diamond og vera bara eitthvað, oh my god, ég get ekki spila hann leik svona gríðarlega mikið. Til þess að komast upp í Masters. Nei, það er alveg, þú veist, þú þarft að vera með einhverja 4 góða leiki í röð til þess að counter 1 loss, eitthvað þannig shit. Í alvegni? Vá. Það er ruggla, sko. Shit. Ég þú byrja með eitthvað -42 stig. Ok. Og þarf basically að enda alltaf í topp, hvað, 5? Til þess að fá plus? 10 ruggla. Nei, ekki topp 5 endilega. Já. Ég man ekki, hvað, svo er alltaf ekki hús kills og það regnast inn í það líka. Já. Og þú þarf bara að vera með, já, góðan leik, enda hátt. Tökum bara Timmy á þetta. Herru, já, þetta er gæði var solo-breytum. Twitch Sarlög. Hvað leikur það að tala um? Við erum bara að tala um Apex. Apex. Já, ekki nema að setja að tala um það sem Siggi er að tala um, þá var hann að tala um Fortnite. Can you feel the speed? Yeah, baby. Hvert er það að pæli að fara? Þangað? Let's go here. Já. Ok. Timmy, maður sem hvað, fór á 50 klukkutímum upp í Apex Predator. Hann fór 55 klukkutímar frá bara nýjum account upp í Predator. Yep. Solo. Solo, já. Random lobbies. Þegar komin upp í Predator lobbies og það vart ekki solo. Okkur við sem ég sé ekki. Oh my god. Wow. Nei, Listen up, I'm getting shot at. Oh fuck, 2 í mér einu. Mætti þið það? Ég ekki slýsla. Skal við svona píka? Þarna. Fuck. Bakið á mér. Næs. Skal við pinga annan? Ok, ég er komið niður. Enemy killed. Skal það vera upp. Hör beiluð. Hey, hermana, shouldn't you be the one picking me up? Gone now, say hello. You kill leader? Not for long, pal. Getting you back. Þetta er skjöld. Var einhverju fleiri sem lettu með okkur eða? Held ekki. Held ekki. Hver voru að reviva? Nei, var þetta ekki eventið? Já, Er gæðir þarna? Let's see what we have over Gæðir here. þarna niðri? Já, þeir eru á leiðinu. Let's go this way. Hérna er Wingman. Eða hver. Þetta er bara meira ammo. Herru, ég fara hann stað. Þið bara hann á eftir. Já. Þeir eru að berjast. Ok, er á leiðinni.
Jump drive. Þetta er Let's explore this way. Okay. Grenade out. Enemy taken out. Looks like you know They're how mid. to handle yourself. Fraga! Back yourself up, Siva. Hérna niður. Oh my god. Þetta er það ekki. Miðni. Oh my. Strákar, ég á ekki að spila hann leik. Áttu ekki hann að spila þannig leik? Ég er bara, ég veit ekki hvort ég er alveg, hú veist, lagga og það er ekkert að hjálpa mér. annars skot. Bara tóka ég út með lombu. Ég er að heyra í miðinni að koma upp. Zipline. Ég er að tjálta það. Tók hann. Það var zipline. Já. Já, nice. Hann bara stóð kjur. Nice. Ekki hata. Er yngur? Bakvið? Charging up my shields. Reloading. Enemy right here. Það er ekkert að vera að fæta einhvern gæja með sentinel. Hann er að hlaupa. Back with hostile. Recharging my shield. Hvað er það? Séðan. Gæja hérna. Það er 2 lið sko. Það getur verið að gefa færi á einhver Reloading. fyrir að senda hann gæja sko. Enemy. Hvað er sentinel líka? Þarna. Það er bara næst í. Care package. Reloading. Axta out. Gæði inn í húsinu. Throw it Hljóp hérna. Liðin. Stakk niður. This spot. Ó, gæði upp á þækinu. Náðu þess. No bueno. Enemies right here. Fuck. Já, það eru tveir. Einn hérna. Annar hana. Hvað sem var að drepa þig? Sá þér. Ói. Það var sól. Sá þetta, ég fucking tók 2 hana bara í smettið. Sko, já, Gæði náttúrulega þessi gæi joinaði sem, hann var solo í Champion Squad. Það var bara 1 gæi í Champion Squad, sko. Já. Þetta Sem því er, það að hann hefur líklegast unni síðasta leik solo. já, hann er líka Predator. Já, það. Held ég, nei, samt ekki, það megar ekki sens. Var hann ekki Predator? Hann var með Jú, badgið, hann- sko. Hann er það. Er ég ekki með, það er ekki, nei, ok. Ok, séu hvernig hafa verið auglýsingar á Twitch. Þú veist, ég sé Ég- búin að sjá þetta nýlega. Held að það hafi alltaf verið, sko. Adblocker hætti að blokka þetta. Herru, ég ætla að hafa þetta síðasta leik. Ég held það. 1 lokaleik. Skimsalegt. 8 dagar í nýtt sísón. Dývilir í Pep. Þetta er rússi sínismens. Ég vona svo mikið. Ég vona svo mikið. Hann er dánaði núna. Ég ætti að horfa á Twitchið hans. Já, Ah. hann dá strax. Var hann ekki sérst með, var hann með skot með sér eða? Já, hann með skott með þessu. Já, ok. What do you get for the girl who has everything? More. Hann er með þessi full Adidas tracksuit. Sjálfsögðu. Hann var að horfa á Twitchið hjá gæjanum sem drap okkur. Ég held hann hafi verið með Twitchið í nafninu sínu. Já. Ég veit ekki hvað hann hétt. Það mann það gildir. Ég er búin að loka. Hét Sugarblét. Suga fjall. Dinna fash yourself. Cause I'm the best. Got you on my side.
Heyrðu, veitu hvað þetta er? Já. Þetta er vel. Eitt skot. Já. Eitt skot? Já, allir hinn að fara eitthvað... Já, þeir að fara þarna inn. Ok, Herri, þeir eru ekki að fara tangan. Ég ætla að fara hingað. Ég ætla að fara í húsið hérna og... Hvað er þetta verður? Ó, fuck. Ég þarf að færa með. Þeir feikuðu landing. Það var moon landing. Ekki setja casting. Ekki láta grípa því að segja eitthvað svona. Já, takk. Drapa þess að gæða. Ok, gæðina við Vincent. Ég er að skjóta. Ok, ég kom með mál. Nei, vantar einhverja pissu. Fucking, what the fuck. Hann er gæði upp á fucking þínum stað. Já, það sem ég var. Það var að fara. Djúð, hvað? Contact with hostile. Nei, ekki að lag núna. Þetta droppa þig, þetta droppa þig. Neyr. Droppa hann stíð fyrir. Klaka. Næs, vel gert. Þetta getur klara. Ég kláraði hann. Ég kláraði annað þeirra. Náða, næs. Ekki Pathfinderinn hins vegar. Ég er að fara upp. Hoppa hann niður, eða? Það er fucking hálft líf. Over there. Herri, ég er ekki með fucking ammo. Ó. Recharging shields. Ég var búinn að... What the fuck? Ég er komin í safe. Ok. Come on, I still need you. Hann er að koma. Er hann að koma? Er ekki veit. Hann er alltaf að sip, hann notaði kúið sitt eitthvað, sko. Veit ekkert hvert hann fór. Hver var það þess? Pathfinder. Ekki það sem ég ætlaði að gera. Hann held ég bara full beilaði. Tók hann bannir hjá Vincent. Sá það ekki. Ég er ekki viss. Svo ég skal taka. Ó, hvað ég væri til í bakpoka. Já. Nei, þetta er búið. Ok. Sjá, þetta kommer bara... Herri, já, sjá. Sýnist það vera eftir. Jú, ég sá hann held ég ekki ná að hlaupa þangað. Hvað var það? Það var að, þú veist, jumpa. Já. What? Ég keypti... Skotans. Það er einhverju þarna. Já, hann er að taka... Ég veit ekki hversu snið þetta er að stökkva inn í gæja sem við sjáum ekki. Kominu. Þeir eru tveir. Þú veist, ég er að meina að taka jump gæjan. Ég held að það sé ekki sniðut. Já, nei, við viljum ekki þetta jump gæjan. Herri, já, ég var að tjekka event-dótinu. Já, tjekka það. Við höfum smá tíma þannig til að það er ósint. 3 mínútur. Hann er þetta closing en við erum rétt hjá hann. Ég er líka fyrsti ringur. Já. Ég ætla að...
Nóta tækifærið og kíkja í kassa. Hello. Það er einhvers staðar hérna. Já, snöðar. Þarna. Herðu þessi. Það er svo sem ekkert meira en þetta við þetta. Hei. Nei, veist. Ég held að þetta sé bara svona teaser, sko. Já, rétt. Þetta er ekkert eins og hérna Seer stóði. Hvað var það eftir? Það var alveg, þú veist, þú fórst á nokkur stað og kom eitthvað svona fyririldi, eitthvað svona shit. Hey, bakpókinn er þar. Backpack here. Já, ég var akkurat að finna. Er ekki örgulega armor? Jú, ég tók hann. Já, nice. Heyrðu, hvert vil ég fara? Inn í hringinn. Það er bara að fara, þú veist, hingað eða... Bara beint augum, ekki? Jú, jú. Flyer down. Sorry, beautiful. Það er svona met ég að setja vonda stöðum. Já. Held að tókst bara frekar vel. Hvað er Standard stock Nó, here. damn it. Level 2. Erum við að fara hér upp bara eða? Já, já. Ég er til. Nú vilja vinstra megin. Það er eitthvað vinstra megin. Ok. Ég veit ekki alveg hvar. Var hann svona langt í burtu eða? Hvar var hann? Ok. Ég held að sé gull bakpókið hana. Hvar? Closed door over there. Nei, sennilega ekki bakpókið. You tease. I do. Optics here. Close range. Herru, það henda mér inn í. Það er líka Það reyli. er actually epic bakpoki í crafting. Það er rétt. Og hjálmur líka. Nei, það er ekki. Find you. Activating jump drive. Wait, I have crafting to do. Open up the jump and shut him down. Backpack here. Level 2. Oh. Round 2, beginning ring countdown. Það er Nice mikið shit í choice. þetta. You've got good taste. Mama's got a brand new bag. Attention, delivering replicator. Replicator dropping. Attention, the champion has been eliminated. Yes, the champion couldn't keep up. Ég ætti eiginlega að kaupa mig hjálm. Ég heyri í einhverju og það er armorhata. Supply Epic. bin there. Ég get svarið ég heyrði í einhverjum, en það gæti það bara verið þitt, sko. Healing. Getur við. Þetta er definitely epic armorhata. Supply bin there. Ok. Hvað er að dífa ég hef been? 150. Herri, Stögar, við erum bara að fara hérna út. I bet we'll find something good here. Hvað var epic? Þarna. Supply bin here. Hvað
Hversu? Þetta okkur í gegn. Já, fyrir við ekki hérna út bara, af því að það í áttina. I bet we'll find something good here. Bara hinum megin bara enga megin áttina. 1 minute. We have time to strategize. Ég kom svingað við, tekið hérna kökulegs. Finnst eins og í hvert sinn sem við höfum tekið þessa köngulær og þá hefur lið komið og plaffað okkur niður. 100%. Þess að segja við 45 seconds, rings just up ahead. 4 skot eftir. Ha? Oh my god. Ok, við viljum ekki taka þessa köngulær. Nei, bara ekki. Hérna upp samt? Nei, pappi. Já. Það er þetta við fyndið að skjóta þær bara niður og skilja þær eftir. Sjá, hvað ég með hérna? Svo komur það í leikinn. Plaffa okkur niður. Skildi þær eftir bara hérna niður. Já, fínt. Fínt, þá heyrir við einhver byrjar að skjóta þær. Þetta verður hraður hringur. Þannig, ég kom með dropp, við erum að finna út hvaðan stað fyrir það. Já, ég var búð. Come and get your birthday present. Attention. Hlaupa aðeins lengra, ég get náð meira hlutum af þessu. Looks like Anyone up for some shopping? Helmet here. Level 4. Only the best for my friends. Legendary mag og legendary hjálmur. Ok, það er góð. You are Yeah, coming we're home gonna with me tonight. Nice choice. You got good taste. Allt skítur. Jep. Herru, ég heyri í skotum. Sko, þarna er smoke, nei, þarna er smoke. enemy spotted. Við ferðum bara. Sega. Let's see what we... Yes. Við hlöpum sér eitthvað saman, passa. Sér eitthvað þarna? Já, ég sé fullt að gæði. Herru, kreipur. Kreipar? Þeim. Hef ég maður að lukka í. Jump drive activated. Það svo ekki hérna. Það er líklega 3 skots að fara að detta, ef það vera detta í 3 skots eftir smá. En þessi gæjar munu þurfa að koma til okkar hvort það er. Já, ég sé það hana. Og að fara eitthvað nær og fara að hanga. Ég myndi frekar segja að við ættum að vera hér. Já, Tekka eitthvað hringurinn. Já. Hvað kom okkur aðeins betur? Og þið er búin að taka bakboga. Level 2. Já. 3 skots. Þeir eru að berjast. 2 skots. Ó, guð. Ok, þeir þurfa að koma að hinga. Við erum í betri stöðu. Já. Ok, ég er ekki þessum að vera að tekja eftir skotunum mínum. Hann hlýtur á að tekja eftir skotunum mínum á hann, sko. Já. Ég er skaut líka. Erum við að býða hér eða erum við að fara eitthvað lengra? Ég sé bara fyrir mér í hringin. Við getum ekki tekið, sko, sjáu þennan zipline í það. Zipline? Let's go here. I changed my mind. Sjáu þetta. Sko, byrju, er eitthvað... Nei, er ekkert. Ok, Óli er farin aðeins lengra. Ég er að pæla... Gætum farið... Þú veist, við gætum verið hér. Ég er hjá þessu zipline, sko. Þar sem það endar. Það er actually skítsæmilegt cover í það. Nei, ok, nefnum, ég kemst ekki vor. Nei, ég held að við ættum að taka mótið þeim. Ó, heyrðu, þeir eru hérna. Bakkaðu hérna, Bjarni. Sjá. Þeir eru að Já. Það er bara... Bjarni, þú ert eitt, sko. Er það? Ok. Hérna, það er næstu að krakka eftir það. Ok, nice. Sáðu þetta 3 eða? Já. Já, þeir voru að það bæta. Já, ok. Það er þá 3v3. Já. Sko, við þurfum eiginlega að passa að vera ekki á langt frá okkur. Nei, ég ætlaði að segja, við þurfum eiginlega að vera saman, sko. Anna. Let's see what we have over here.
string. Byggi bara löðu sér. Now I feel good about this care Þeim búið. Ég er búið. They're shooting at me. Ok. Oh my god! Það eru rafmurinn. Þeir eru að rösta mig. Já, ég veit það. Ég er... Eitthvað? Hanna. Hann stikkaði mig. Man's got your back. Bara burtu. Já, kemur. Þú sittir back away. Hvað var þetta, maður? Það var fucking... Það var einhverjir bossalegir, gæjar. Það var vel 70. Það er kannski draf mig, hvað er það? We have our Apex champions. Ekki líklegt. Ekki mjög líklegt. En þú veist. Ó, jæja. Eitt fyrsta sæti, eitt annað sæti. Not bad. Það er ekki bara... Góður... Gott Gott að enda á því. að enda hér. Ég held það. Sjá. Herru, GG's. Er einhver online til að reyta? Já, þetta er svolítið sent, sko. Veit einhvern í chatinu einhvern sem online? Gunni the Goon, eitthvað. Núna mann ég ekki hvað ég greinilega ekki að follow hann. Gunni the Goon, Gekka, ok. Herri, takk fyrir okkur. Við sjáum til hvað við gerum eftir viku. Það er aldrei að vita hvort við förum aftur í raft eða hvort við tökum eitthvað annað og nýtt. En við þakkum fyrir okkur og bara þangað til næst, verið sæl. Thank you.